Tin-dorngh mangc njiec, lungh ndiev buangh nzaeng zuiz. Ninh hnyouv mun haiz mbuo zoux zuiz, weic mbuo maaih muangx waac. Ziouv daaih nyei hnoi gengh taux faaux aqv. Baamh mienh Ziouv leiz gorx Ziouv Tin-Hungh, zoux gong-morngh nyei sic maiv benx, taux wuov hnoi ziouc maiv hiuv meih. Baamh mienh aengx ganh hnyouv, hnamv zoux jienv zuiz-mingh, Ziouv zuqc nzauh jienv jauv. Taux lungh hnangv kouv ndau yaac aav, Ziouv maaih naamh kaux dorngx. Tov mbuo dauh dauh goiv hnyouv nzuonx daaih, sienx wuonx Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Yesu aengx daaih nyei wuov hnoi, Ziouv duqv buangh yiem wuov tin-dorngh. Tov mbuo dauh dauh goiv hnyouv nzuonx daaih, sienx wuonx Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Yesu aengx daaih nyei wuov hnoi, Ziouv duqv buangh yiem wuov tin-dorngh. Yesu aengx daaih nyei wuov hnoi, Ziouv duqv buangh yiem wuov tin-dorngh. Tov yie mienh muoz yietc zungv oc, haaix longx hnyouv haic, aengx duqv buangh doic. Zuov yie fin-saeng, zuov yie laaix oc, laaix. Zuov yie oc, gorx-kaeqv, zuov yie oc, fin-saeng aac. Yie mbuox mbuo yietc zungv fih hnangv nyei, longx hnyouv aengx duqv buangh. Laaix jiez gorn jienv mingh maah. Zuov yie oc, zuov yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz a'hneiv haic aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, mbuo nyei hoc-dauh se domh hoc-dauh se hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc. Hnangv naaic nor yiem naaiv deix camv oc, mbuo hoqc hiuv hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh, siec diuh ndiouh. Liuz ih zanc mbuo hoqc jienv taux da'luoqc diuh nyei oc. Da'luoqc diuh ndiouh gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv-louc orqc. Hnangv naaic nor mienh muoz mbuo ih hnoi mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic oc. Yiem naaiv 5 hlaax 24, 2025 orqc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Taiv deic se leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc oc. Ih hitv se 10 norm 34. Mv baac yiem Meiv Guoqv nor se benx leiz-baaix hmz lungh muonz zanc ih hitv nor 8 norm 34 orqc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic nyei jauv gorqv-kaeqv. Laanh mangc gorngv ih hnoi haaix nyungc hnoi nor, mangc gorngv 24 hmz hlaax nyungc. 5 hlaax 24. 5 hlaax 31 orqc. Yie haiz ninh gorngv, ziangh hoc yaac gorngv dorngc, ndau hnoi yaac gorngv dorngc. Naaiv aac, ih muonz gorqv-kaeqv nyei norm laic haic oc. Zien mv nangc nzangc naaic horpc zuqc bun yie nyei fin-saeng, weic zuqc yie nzuonx daaih tiuv ziangh hoc. Ih zanc haiz ndau wuov haav bung nor kov loc nyie daaih lungh ndorm nziouv lorqc, lungh ndorm nyie. Zungv hmuangx lungh muonz zanc zuqc hnangv njormh nyei. Se ziangh hoc gaengh nzoih, gorngv-famv se haav bung nyei, nzunc baav mbuo mungh loz-loz nyei. Yie laaic div gauh mbuo loz, tengx gorqv-kaeqv mbuo loz. Mienh muoz se orqc, 5 hlaax orqc, 5 hlaax 31 oc. Ih hnoi mbuo 5 hlaax 31, 2025. Zeiz nyei orqc, Taiv deic se leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc, yaac Meiv Guoqv se leiz-baaix hmz lungh muonz zanc orqc. Mbuo aengx daaih borqv jienv juangc jienv hoqc hiuv orqc, hmuangv doic wuov nyei ganh ndoqv aengx buangh yie mbuo buo dauh oc. Nyei sin fin-saeng gorqv-kaeqv caux jienv yaac laaix orqc. Mienh muoz mbuo bieqc daaih fih hnangv nyei oc, mv dungx la'kuqv oc. Zatv fungx chia sẻ bun mbuo nyei mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, bun mbuo nyei jiu-baang doic duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv orqc gorqv-kaeqv. Zeiz nyei, longc hnyouv nyei tov jienv tengx jienv chia sẻ oc. Ndau wuov mbuo hnangv jaax laaix gorngv nor, mbuo daaih taux da'luoqc diuh ndiuh, da'luoqc diuh ndiuh lorz zuqc taux mbuo nyei biauv maaih juqv norm dongc zungv daaih wuonv nyungc, maaih siec norm dongc zungv daaih gauh wuonv. Naaiv hnamv daaih mbuo hoqc daaih taux naaiv naaic mbuo hmuangv doic za'gengh gauh wuonv. Zinh nyaanh nyei qaqv, zinh nyaanh nyei jauv yiem hmuangv doic za'gengh laah, haih maaih nzaeng jaax camv, haih maaih mborqv jaax, haih maaih leih jaax. Se gorngv mbuo longc mv zuqc fai mbuo longc mingh horpc nyei jauv la'haaix nor, hnangv jiex dauh norm leiz-baaix fin-saeng gorngv, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei mbuoqc wuov. Hnangv meih maaih hnangv meih nyei mbuoqc, aav laai maaih aav laai nyei mbuoqc, daaih zorpc doic nyei. Maaih mienh hnangv nor camv nyei. Ndau wuov, maaih mienh ga'mienh mbuoqc mv baac daaih horpc deix nyei, mv baac weic zuqc mv zeiz gorngv mbuo domh zuangx mbuo ganh maaih deix mbuo nyei siou jienv mbuo nyei buonc mbuo horpc zuqc longc siepv longc jaav la'haaix, longc bangh bangh beqv nyei qangx mbuo horpc zuqc longc mbuo longc nyei, mv baac mbuo juangc jienv doic mbuo tong la'haaix nor, hmuangv doic gauh baengh orn deix, gauh njien-youh, longc zinh nyaanh zoux mbuo nyei qaqv. Ih hnoi taux da'luoqc diuh ndiuh nor, zinh nyaanh haih zoux mbuo nyei qaqv, haih ceix mbuo nyei hmuangv doic, mv zeiz bun zinh nyaanh daaih mborqv mbaaz mbuo hmuangv doic nyungc laah. Zeiz nyei, zeiz nyei, hnangv naaiv nor. Mienh muoz mbuo bieqc daaih se aengx hnangv jangx gorngv nor oc, mbuo aengx fungx bun mbuo nyei yietc zungv dauh dauh oc duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv. Hnangv naaiv nor. Liuz norm ziangh hoc mbuo fin-saeng aac, yietc norm leiz-baaix jiex daaih mangc gaax gorngv deix waac jiu tong, mienh muoz maaih deix hnyouv fienx jiu tong fai oc. Yietc norm leiz-baaix fatv jienv fatv jienv daaih bun mbuo nor, mv lauh mbuo haih duqv buangh doic yiem Janx-Zei Guoqv. Liuz mv hiuv duqv gorngv aengx maaih qangx buangh yiem haaix, mv baac haiz jangx taux mienh muoz camv nyei. Mbuo buangh yiem naaiv dienx taaih haiz mv gaux yietc deix, haiz oix mingh buangh doic mienh doic mienh. Ndau wuov nyei, ih hnyangx mv hiuv duqv gorngv haih maaih ziangh hoc mingh buangh mienh muoz yiem haaix norm dorngx nyei fai, cuotv liuz yiem naaiv dienx taaih. Mv baac mbenc jienv hnyouv gorngv oix maaih qangx nor, mingh saau laangh horngc, buangh deix mienh muoz, mangc deix mienh muoz nyei. Yiem Meiv Guoqv yiem lauh naaic haiz hnyouv mv nangc sung, ndongc haaix yaac gauh oix mbenc hnyouv mingh buangh mienh muoz yiem ganh norm dorngx, cingx daaih bun hnyouv haih sung deix. Gorqv-kaeqv yietc dauh tiux jiex mingh tiux jiex daaih henv nyei mienh hnamv jienv gorngv lauh 8 hlaax haih duqv buangh Kaeqv Butv Fin-Saeng yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Hiuv duqv gorngv gorqv-kaeqv fai mv tiuv hnyouv. Mbenc jienv nyei, fin-saeng mbenc jienv ndau wuov sou nyei jauv la'haaix nyei, mbenc jienv nyei. Se gorngv Tin-Hungh dorh ndau wuov taux naaic nor mbuo haih mingh buangh ndau wuov, mv zeiz 8 hlaax mbuo 9 hlaax oc, fin-saeng ndau wuov mbuo 9 hlaax mbuo haih mingh buangh ndau wuov Laauh Guoqv mienh muoz, mingh buangh Laauh Guoqv mienh muoz nyei gengh mv mangc maaih ziangh hoc mingh buangh Laauh Guoqv mienh muoz. Mangc gaax Laauh Guoqv mienh muoz duqv haiz nor se caux yie mbuo jiu tong deix maah, caux yie mbuo jiu tong deix, yie mbuo haiz hnamv mbuo, haiz mingh lorz deix mbuo, caux mbuo nziaauc mangc deix mbuo jiu-baang la'haaix, saau Laauh Guoqv maaih haaix norm dorngx fai nor, weic zuqc fin-saeng mv douc naaiv haiz ndau wuov fienx camv deix yiem Laauh Guoqv nyei mienh muoz, sienx Ziouv nyei mienh, Naaiv ndau wuov maaih janx mbuo, mbuo mienh waac janx caux maauh fai janx kaux muqv wuov. Janx kaux muqv mbuo mienh waac janx caux maauh norm fai. Ninh mbuo m'fingx mienh ninh mbuo sienx Ziouv henv nyei naaiv, ninh mbuo mingh tengx dengv mbuo mienh jiu-baang nyungc. Maaih mienh dengv jiu-baang, mbuo zuqc mbuo nyei mienh jiu-baang mv maaih fin-saeng gaux. Ninh naaiv ninh mbuo mingh tengx, dongh yie hiuv nyei naaiv maaih i buo norm jiu-baang. Ninh mbuo mingh tengx, ninh mbuo fin-saeng mingh tengx, tengx jienv mangc, tengx jienv zunh doz laaix, tengx jienv nyauz dorh ninh mbuo baaux nzung nyei jauv laaix. Hnangv naaic nor se hiuv duqv gorngv naaic se benx ndau wuov Janx-Lauv waac oc, ndau longc ndau wuov Janx-Lauv nyei waac hnangv, mv haih longc mbuo mienh waac yiem wuov jiu-baang aqv. Hnangv naaic nor haiz duqv haiz nor, haiz korv-lienh naaic ninh mbuo yaac hnamv haic ninh mbuo lorqc fin-saeng, haiz za'gengh maaih qangx nor, mbuo za'gengh oix mingh mangc deix ndau wuov Laauh Guoqv mienh muoz, mbuo nyei mienh muoz, lengc jeiv nyei Tin-Hungh nyei mienh muoz, yiem naaiv jiu-baang mienh muoz, sienx Ziouv nyei mienh yiem naaic. Naaiv ninh mbuo mv maaih mienh duqv dorh ninh mbuo hnamv daaih fin-saeng haih maaih qangx mingh taux naaic za'gengh longx aqv. Hnangv naaic se duqv maaih qangx jiu tong, duqv maaih qangx haih deix fien, hnamv jienv mangc gaax orqc, haaix norm haih maaih, haaix norm haih maaih qangx maaih za'eix aengx duqv buangh orqc, yiem mv gunv yiem haaix yietc zei orqc, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh oc mienh muoz, ih ndorm yiem naaiv mbuo aengx duqv bieqc daaih yiem naaiv norm ziangh hoc se maaih i ziex dauh orqc, Maiv Mukv Ndaa oc, Dangx Bong orqc, naaiv oc, naaiv caux jienv Manv Seng orqc, Manv Seng orqc, yietc zungv duqv bieqc naaiv daaih. Laengz zingh oc meih mbuo dongh ih zanc naaiv norm ziangh hoc duqv bieqc daaih nyei. A'hneiv zipv meih mbuo fai meih mbuo aengx da'nqaang nzuonx daaih nqa'haav aengx bieqc daaih mangc fai yaac fih hnangv nyei. Laengz zingh orqc, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh en, duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv camv-camv nyei orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor hnamv jienv gorngv orqc, mbuo nyei ziangh hoc zunc jienv mbuo kuotv daaih hnangv nor, mbuo juix norm bun norm ziangh hoc oc, bun fin-saeng, bun fin-saeng daux gaux dorh mbuo jiez gorn naaiv norm ziangh hoc liuz borqv jienv, hoqc jienv mbuo nyei jauv-louc mingh orqc. Fin-saeng daux gaux naaiv, tov fin-saeng daux gaux weic deix ndau wuov, ih zanc ndau wuov yie mbuo janx, mbuo heuc Janx-Lic Sorv orqc, Janx-Lic Sorv. Ninh mbuo taux 12 hlaax ninh mbuo mingh ndau wuov janx Mienh Maah deic-bung, ninh mbuo heuc yie caux jienv ninh mbuo mingh. Naaiv yie hnamv daaih bangc norm qangx haih mingh lorz mienh. Naaiv yie mingh mangc gaax ndau wuov janx ndau wuov norm ndau wuov janx Mienh Maah naaic, mbuo haiz gorngv maaih mbuo mienh, maaih mbuo mienh nyei naaic, janx Maah naaic, haiz mv gaengh duqv caux ninh mbuo jiu tong jiex, gaengh buangh jiex ninh mbuo, za'gengh haiz, se gorngv hiuv duqv mbuo mienh maaih yiem naaic nor, za'gengh haiz longx hnyouv haic, mbuo mingh lorz ninh mbuo mangc deix, mbuo mienh muoz yiem naaic, yiem janx Maah deic-bung, tov Tin-Hungh dorh jienv. Taux 12 hlaax nor zuqc mingh nyei, zuqc mingh janx Maah deic-bung nyei. Zungv hiuv duqv gorngv mbuo maaih mienh muoz yiem ndau wuov suiv mingh fai biaux mingh fai yiem janx Maah deic-bung maaih nor yaac hnamv daaih siang nyei, mv zeiz yiem lauh deix, daaih mv hiuv duqv gorngv gorqv-kaeqv haih mingh lorz duqv buatc ninh mbuo nor gengh longx haic. Tin-Hungh dorh jauv. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, ceng yie mbuo nyei Tin-Hungh, taaih yie mbuo nyei Tin-Hungh, njang-laangc Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox, yie mbuo zengc njiec nyei maengc, zengc njiec nyei qiex, zengc njiec nyei qaqv, yie mbuo horpc zuqc buoqc zaangc meih, baaix ceng meih, yaac bun Ziouv longc yie mbuo hnangv. Cuotv liuz naaic mv maaih haaix nyungc gauh maaih jaax-zinh, dongh yie mbuo bun Ziouv yuonx jauv, bun Ziouv dorh yie mbuo, bun Ziouv zorng-mbenc yie mbuo daaih benx maaih lamh longc nyei jaa-sic yiem Ziouv nyei tin-guoqv hnangv. Ziouv Tin-Hungh aac, mv gunv ih ndorm yie mbuo buangh doic ziangh hoc tiuv deix mv nangc doix hengx gau yie mbuo loc buangh wuov, mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo haih duqv buangh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mv deix mienh muoz doic yaac longc noic nyei zuov yie mbuo, mv gunv haaix norm qangx haaix norm ziangh hoc mv duqv jaa-ndaangc mbuox ziangx, mv baac ninh mbuo yaac guangc zuiz bun yie mbuo, yaac maaih buonc bieqc daaih tengx jienv muangx, caux jienv muangx yaac orn hnyouv yie mbuo i buo dauh, yaac tengx jienv taan Ziouv nyei waac cuotv bun ganh dauh duqv hiuv duqv haiz yie mbuo nyei gong se hnangv nor. Yie mbuo hiuv duqv haaix nyungc longx, yie mbuo duqv zuotc nyei, yie mbuo yaac oix buatc ganh dauh caux jienv duqv zipv. Yie mbuo yaac oix bun yie mbuo nyei mienh muoz maaih buonc caux jienv yie mbuo duqv haiz, duqv longx yaac baamh mouc mv duqv, bun yie mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh haih duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei ndo haic nyei cong-mengh waac daaih njaaux yie mbuo, daaih fingv yie mbuo. Yie mbuo nyei lingh wuonh hnoi-hnoi muonz-muonz qiemx zuqc Ziouv Ging-Sou nyei waac benx ndie, benx nyanc hopv, hnangv yie mbuo nyei buonv-sin qiemx, yie mbuo nyei orv sin qiemx zuqc nyanc hopv yungz yie mbuo nor. Ziouv aac, yie mbuo gengh qiemx zuqc meih camv haic. Maaih mienh nyei lingh wuonh zungv ngorc jienv yiem, nqaatv jienv yiem, zoux bun maaih ziex dauh nyei lingh wuonh zungv jaic nzengc, la'guaih doh jienv mingh hnangv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun Ziouv nyei waac nqamv yie mbuo, fingv yie mbuo, yiem yie mbuo juangc jienv mangc taux zinh nyaanh nyei jauv-louc, zinh nyaanh nyei gong-bou, zinh nyaanh nyei qaqv, hnangv haaix nor maaih buonc haih ceix duqv yie mbuo faaux, mv baac hnangv haaix nor haih caeqv yie mbuo njiec yiem naaiv norm seix zaangc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh dorh gorx-kaeqv caux laai caux yie benx Ziouv nyei jaa-sic yiem mv norm leiz-baaix yie mbuo juangc jienv taan nyei waac oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun Singx Lingh tengx yie mbuo muangx nyei mienh yaac haih bieqc hnyouv, bun yie mbuo nyei jaa-sic yaac zoux gong longx, mv piouc mv piatv haaix nyungc, bun yie mbuo haih duqv juangc jienv gorngv, juangc jienv taan, juangc jienv corngh yiem gorn taux setv mueiz. Juix norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh, yaac tov Ziouv Tin-Hungh koi jauv bun gorx-kaeqv caux jienv maaih ninh mbuo nyei zoux gong guanh, zoux gong doic, mv lauh naaiv haih duqv maaih buonc mingh taux Janx-Maan deic-bung. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv nyei naamh nyouz yiem buangv lungh ndiev, mv baac lengc jeiv nyei yie mbuo Iu-Mienh, dongh maaih yiem mv norm deic-bung nyei wuov deix, bun gorx-kaeqv ganh haih mingh lorz duqv buatc ninh mbuo, yaac bun ninh mbuo haih daaih buangh gorx-kaeqv haih maaih buonc taan, maaih buonc juix Ziouv nyei njang haih aengv bieqc taux ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo yaac fih hnangv nyei haih duqv ziangh maengc goiv yienc oc. Ziouv aac, nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc nyei, yie mbuo juix bun meih, bangc meih dorh jauv yuonx jauv yie mbuo. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Gorngv mbuo diuh fin-saeng nor wuov, Janx-Miuh kuv lorz buatc gorngv maaih yiem Janx-Maan deic-bung, yie mbuo, ninh mbuo muangx dienx taaih daaih lauh mv baac ninh mbuo haih jiu tong cuotv guoqv duqv. Kuv lorz buatc ninh mbuo duqv yietc hnyangx nyei dorngx naaiv, maaih Janx-Miuh nyei naaic. Ih hnangv daaih maaih Janx-Miuh haaix ndau nor mbuo mienh maaih yiem diuh dorngx nyei. Ndau wuov, ninh mbuo zuqc ninh mbuo za'gengh beqv jienv bangc jienv cuotv ninh mbuo nyei guoqv daaih buangh ndau wuov yie mbuo dienx taaih nyei mienh. Yie hiuv duqv gorngv maaih mienh nyei naaic nor cingx daaih caux ninh jiu tong. Liuz naaiv taux mv norm hlaax naaiv, Janx-Miuh nyei ndau wuov gong-mienh oix bieqc ninh mbuo nyei guoqv mingh lorz ninh mbuo. Hnangv daaih maaih mienh nyei haaix, ninh mbuo zuqc ninh mbuo gorngv ninh yiem ndau wuov 12 ปันนา njiec daaih nyei mienh, njiec daaih nyei Janx nor. Janx-Miuh, ninh mbuo njiec daaih yiem naaic lauh lorqc. Hnangv daaih mbuo mienh mv baac maaih Janx-Miuh nor mbuo mienh maaih, haih maaih nyei nyungc. Haaix nduqc gorngv maaih, maaih nyei naaic ziex nzunc ninh mbuo gorngv maaih nyei, mv baac mv buangh jiex, mv haaix nduqc gorngv waac, haaix deix baav buatc deix fangx. Hnangv nor mbuo mienh muoz mbuo aengx daaih juangc jienv mangc taux mv norm houx-dauh. Ndaauv deix nyei weic zuqc zinh nyaanh nyei jauv gengh yietc nyungc hungh hec nyei, zoux bun mbuo baamh mienh haih ndortv njiec, zoux bun mbuo baamh mienh haih bieqc dorngc hnyouv, zoux bun mbuo Giduc mienh, ziex dauh Giduc mienh laaix zinh nyaanh gengh ndortv go ndortv camv haic. Ih zanc weic zinh nyaanh nyei jauv maaih deix zunh doz mienh butv zoih gau, yiem Meiv-Guoqv deic-bung, yiem ziex norm deic-bung, laaix zinh laaix nyaanh dorh ninh mbuo, hnangv mbuo mienh waac gorngv, nyaanh baeqc m'zing jieqv, dorh Ging-Sou daaih benx ndau wuov benx ga'nyiec beih, benx ga'nyiec maengx nyei fangx, mingh zornc zinh nyaanh. Maaih ziex dauh zunh doz mienh ih zanc gengh benx butv-zoih mbuov, maaih ninh mbuo ganh nyei ciex ndaix, yiem jienv ndau wuov nyei ganh nyei biauv-nqaang fai yiem jienv ganh nyei biauv-ngorh. Hnangv naaic, mbuo buatc ninh mbuo gengh zien ninh mbuo nyei hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei fai? Ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo nduov mienh, yuoqc mienh, fongc horc bun ninh mbuo duqv daaih foux ganh nyei jauv. Mv deix naaiv mbuo yiem go, mbuo yiem ga'hlen samx mangc daaih mbuo hiuv duqv gorngv naaiv ndau wuov za'gengh mv doix yietc deix ndau wuov Ging-Sou nyei jauv. Ninh mbuo gorngv nyei waac kuv muangx gau, yuoqc mienh, fongc horc camv gau, mv baac za'gengh zaah mangc ninh mbuo nyei biouv nor, zungv mv zeiz benx Singx Lingh nyei biouv. Hnangv nor mbuo daaih mangc borqv jienv mangc taux ndau wuov zinh nyaanh nyei jauv-louc. Mbuo jiez gorn gorngv i buo nzunc daaih. Mv norm leiz-baaix se benx da'feix, tov zuiz oc, naaiv yie mborqv dorngc gorngv da'hmz nzunc, horpc zuqc benx da'feix nzunc. Da'feix nzunc nor, yie dorh mbuo daaih mangc taux mv deix ndau wuov mv norm gorn-ndoqv, zinh nyaanh nyei gorn-ndoqv. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv mangc jiex nyei. Yie gorngv zinh nyaanh ndongc haaix oix zuqc maaih mv deix buo qongx huing jienv naaiv zinh nyaanh mbu'ndongx naaiv. Mbuo peux haaix kang nor, wuov kang zoux bun mbuo maaih la'nyauv. Mv deix buo norm qorng zungv oix zuqc doix-diuc fih lomh fih mbaengc fih hnangv. Qongx-qongx yaac longc jienv fih hnangv nyei. Mv deix buo qongx se zornc bieqc longc cuotv siou liouh. Mbuo dorh daaih corng mangc zaah mangc yiem mbuo ganh nyei maengc, mbuo zungv haih ndo wuov samx duqv cuotv nyungc baav mangc gaax dongh zoux la'nyauv bun mbuo. Pou-tong se gorngv yie caux mienh liuc leiz gorngv taux ninh mbuo zinh nyaanh nyei jauv, fai i hmuangv ninh mbuo maaih fih nzaeng taux zinh nyaanh nyei jauv, fai zinh nyaanh nyei jauv zoux bun ninh mbuo maaih la'nyauv nyei sic nor, yie zungv oix dorh ninh mbuo daaih mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux mv deix buo kang za'eix, buo nyungc za'eix yiem zornc bieqc longc cuotv caux siou liouh. Haaix kang mv deix buo norm qongx fai haaix kang mv deix jauv-louc maiv doix-diuc, la'nyauv nyei sic ndongc haaix zungv oix nzemx cuotv yiem wuov fai benx cuotv yiem wuov norm dorngx. Zinh nyaanh nyei gorn-ndoqv se bun taux mbuo hmuangv doic nor, naaiv se mbuo njaaux nyei jauv se ndo wuov weic ceix hmuangv doic maaih wangc siangx. I hmuangv oix zuqc maaih doix-dangc nyei bieqc hnyouv taux zinh nyaanh. I hmuangv oix zuqc doix-dangc nyei bieqc hnyouv. Jiex daaih mbuo duqv gorngv deix, se gorngv nyaanh auv ganh gunv nzengc, mv bun nqox gunv, naaiv yaac maiv longx. Nqox ganh gunv nzengc mv bun auv gunv yaac maiv longx. Hnangv nor cingx daaih oix zuqc maaih doix-dangc, maaih doix-dangc yiem bieqc hnyouv taux zinh nyaanh. Maaih deix funx zinh nyaanh gauh longc jienv ganh nyei maengc. Maaih deix funx zinh nyaanh gauh maaih jaax-zinh ganh nyei cai-doix. Maaih deix dorh zinh nyaanh nyei jaax-zinh daaih gauh longc jienv mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo haih guangc duqv fu'jueiv njiec bun ninh mbuo ngorc, bun ninh mbuo jaic nzengc duqv nyei, mv baac mbuo lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv mbuo mv haih bungx ndortv. Maaih deix fu'jueiv zinh nyaanh nyei jauv maaih jaax-zinh haic bun ninh mbuo, liuz mangc jienv zinh nyaanh zornc domh mienh gox nzengc, kouv nzengc, lorz mv duqv nyanc, lorz mv duqv hopv, la'korng jaic nyei biauv huv biauv tong, dui mbiungc fuix la'haaix mv gunv, da'faanh mbuo haih zornc duqv zinh nyaanh hnangv. Hnangv naaic gengh longc jienv nyei yiem mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux zinh nyaanh nyei jauv-louc, yiem mbuo hnangv haaix nor mborqv jaax-zinh yiem zinh nyaanh nyei jauv, tengx mbuo haih dingc longc mbuo nyei ziangh hoc, tengx mbuo dingc longc mbuo nyei qaqv. Yiem naaiv yie dorh mbuo daaih mangc deix mv norm fangx oc, dongh wuov mbuo duqv caux jienv mangc fangx mv deix nor, mbuo mienh maaih joux waac gengh gorngv duqv maaih eix leiz gau. Mbuo mienh loz-hnoi nyei waac, ih jaax hnoi mienh lunx mienh mv hiuv duqv ninh mbuo longc mv joux waac fai mv longc, fai bieqc hnyouv mv joux waac mv bieqc hnyouv mbuo mv hiuv. Mv baac mbuo gox deix mv baan zungv haiz mienh gox mienh gorngv jiex mv joux waac nyei. Mbuo gorngv, nyaanh baeqc m'zing jieqv. Gengh zien haic, nyaanh baeqc m'zing jieqv. Nyaanh, mbuo gorngv taux nyaanh nor se gorngv baeqc nor se maaih eix leiz taux gorngv nyaanh norm, nyaanh norm, nyaanh diuh, nyaanh lengx, za'gengh benx nyaanh wuov nor ninh daaih baeqc nyei. Mbuo ndo wuov zien nyaanh nor ninh daaih mbuo baeqc nyei. Mbuo nyei m'zing naaic, m'zing mienh naaic ninh jieqv nyei. Dongh wuov mbuo nyei m'zing nganh maaih dorngx baeqc, mv baac dongh ninh mangc njang nyei wuov deix wuov ninh daaih jieqv jieqv nor. Yie mv hiuv duqv gorngv haaix dauh benx cuotv mv joux waac. Maaih dauh mienh nor tengx mbuo hnamv duqv longx nyei, hnamv duqv ndo nyei, cingx daaih cuotv mv joux waac daaih gorngv nyaanh baeqc m'zing jieqv. Weic mbuo mv maaih sou fiev njiec nor mbuo mv duqv ndo wuov zaah cuotv daaih mangc gaax haaix dauh hnamv cuotv mv joux waac daaih gorngv duqv ndongc naaiv maaih eix leiz. Nyaanh baeqc m'zing jieqv. Yie oix dorh mbuo daaih mangc deix nyungc zeiv taux dongh yie gorngv nyaanh baeqc m'zing jieqv nyei jauv. Dorh mbuo daaih mangc deix taux nyungc zeiv mbuo zornc bieqc fai zipv bieqc fai duqv zipv nyei nyaanh. Ninh hnangv haaix nor maaih longx bun mbuo fai maaih waaic fai maaih ciouv bun mbuo. gorngv taux nyungc zeiv nor maaih camv haic, kungx gorngv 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 hnangv, mv maaih nyungc zeiv bun mbuo mangc norm nziex mbuo ndau wuov maaih deix se bieqc hnyouv nyei mv baac bieqc hnyouv ndo nyei gauh zoqc. Hnangv naaic nor yie oix dorh mbuo daaih mangc deix taux za'gengh benx ziangh zien nyei sic, dongh benx cuotv daaih nyei jauv-louc, bun mbuo mangc gaax nyaanh baeqc m'zing jieqv naaiv hnangv haaix nor bun mbuo baamh mienh dongh gunv ganh mv njiec, fai dongh wuov mauv zinh nyaanh, funx zinh nyaanh maaih jaax-zinh haic, ndau wuov funx zinh nyaanh longc jienv jiex ndaangc fai longc jienv haic bun mbuo, liuz aeqv, haih zoux cuotv haaix nyungc waaic haic, orqv haic nyei sic. Zinh nyaanh dorh mbuo zoux longx nyei sic camv gau, gengh camv haic, mbuo ndau wuov nyei mv haih samv zienx, waaic nyei jauv yaac maaih, mv baac yie dorh mbuo daaih mangc deix taux dongh ziangh zien benx cuotv daaih nyei jauv-louc, benx cuotv daaih nyei sic. Yiem naaiv mbuo mangc deix fangx, mangc deix fangx gauh camv mv deix ndau wuov gouv fai mv deix jauv-louc se benx cuotv yiem Meiv Guoqv deic-bung. Mv nangc duqv qangx mingh zaah taux ganh norm deic-bung camv. Yiem Meiv Guoqv nor, yietv cuotv daaih nyei sic ninh mbuo daaih fiev njiec sou mi'aqv. Yietv cuotv daaih nyei jauv-louc ninh daaih fiev njiec sou mi'aqv. Nor mbuo bun yie gauh hungh hec mingh zaah, gauh hungh hec mingh lorz fangx lorz haaix daaih bun mbuo mangc. Mv baac yiem ganh norm deic-bung nor, yie gauh aqc duqv deix mingh lorz fangx lorz ninh mbuo nyei mbuox la'haaix, gouv la'haaix, jauv-louc la'haaix daaih bun mbuo. Nor yiem naaiv yie dorh mbuo mangc taux yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih norm mungv nor heuc Cleveland, ninh nyei saengv naaiv heuc Ohio. Yiem naaiv 6 hlaax 2013, maaih dauh Janx m'sieqv dorn, dongh ih zanc mbuo buatc naaiv, ninh nyei mbuox heuc Uloma. Ninh nyei fingx se mbu'ndongx wuov norm mbuox Walker, ninh nyei fingx Curry, heuc dorng nor Uloma Walker Curry. Ninh nyei hnyangx-jeiv se 45 hnyangx. Ninh dorng jaa caux ninh nyei nqox yiem ga'ndiev naaiv. Ninh nyei nqox heuc William, William Walker, se ninh mbuo daaih juangc fingx. Ninh mbuo dorng jaa daaih duqv 4 hlaax nyieqc hnangv. Ninh mbuo dorng jaa duqv 4 hlaax liuz aeqv, ninh hiuv duqv gorngv, o, ninh nqox maaih ndau wuov mienh maengc nyaanh 100,000. Ninh nqox maaih mienh maengc nyaanh 100,000. Aeqv, ninh oix duqv m'deix 100,000 nyaanh. Mv baac hiuv duqv hnangv haaix nor haih ndau wuov duqv ninh nqox nyei m'deix 100,000 Meiv Guoqv nyei nyaanh, benx ndau wuov ninh nyei mienh maengc nyaanh. Hnangv nor ninh ziouc daav cuotv za'eix daaih. Ninh cingv ninh nyei sieqv nyei gorngv-waac mienh. Ninh nyei sieqv nyei gorngv-waac mienh, ninh cingv wuov dauh 10,000 fai ndau wuov 10,000 Meiv Guoqv nyaanh. Liuz aeqv, aengx caux jienv ninh nyei sieqv nyei gorngv-waac mienh i dauh doic. Hnangv naaic nor, nduqc maaih buo dauh dongh zanc mbuo buatc yiem naaiv, yiem mv deix ndau wuov fangx naaiv. Mv deix buo dauh naaiv ndau wuov nyei, ninh cingv ninh nyei sieqv nyei gorngv-waac mienh 10,000, liuz aengx cingv mv deix ndau wuov i dauh ninh nyei sieqv nyei gorngv-waac mienh nyei doic mingh daix ninh nyei nqox, weic oix duqv naaiv 100,000. Se gorngv mbuo funx cuotv wuov nyei, ninh cingv 10,000 yietc dauh mbuoqc naaic fai, se gorngv buo dauh mbuoqc naaic fai, se gorngv daaih kungx waanc nyaanh ganh ninh mbuo dauh mingh maeqv nor, zien-zien setv mueiz daaih ninh duqv se daaih zungv taux 190,000 hnangv. Mv baac se gorngv yietc dauh 10,000, yietc dauh 10,000 nor, setv mueiz daaih ninh zungv duqv nduqc ndau wuov nyei 70,000. Mv baac dongh mv deix nyaanh naaiv, nyaanh baeqc m'zing jieqv, zoux bun ninh njiec duqv hnyouv daaih cingv ninh nyei sieqv nyei gorngv-waac mienh caux jienv ninh nyei i dauh doic mingh daix ninh nyei nqox, zorqv ninh nyei nqox daix daic mingh. Nyaanh dorh mienh zoux nyei sic. Jiex mingh wuov se ndau wuov ganh fingx Janx, mv nzunc nor yie dorh mbuo daaih mangc mbuo nqorngv-jieqv fai ndopv yangh nyei mienh. Naaiv se gorngv taux nyaanh baeqc m'zing jieqv nyei jauv. Yiem naaiv mbuo buatc fangx, mbuo buatc fangx ndau wuov nyei dauh m'jangc dorn nyei mbuox heuc Christopher. Ninh nyei hnyangx-jeiv se 41 hnyangx. Ninh daix ninh nyei auv, tov zuiz yie zuqc longc mv joux waac zorqv ninh nyei auv nyei maengc. Gorngv kuh muangx deix nor se ninh zorqv ninh nyei auv nyei maengc. Ninh mbuo fiev gouv nyei janx nor ninh mbuo daaih gorngv daix ninh nyei auv. Ninh nyei auv benx Janx-Kaeqv, heuc Yuon Liangh. Yuon Liangh ninh nyei hnyangx-jeiv 46 hnyangx hnangv. Ninh mbuo maaiz mienh maengc nyaanh. Ninh mbuo maaiz mienh maengc nyaanh yietc dauh 250 cin. Ninh mbuo maaiz ziangx mienh maengc nyaanh daaih i hnoi hnangv. I hnoi ninh mbuo maaiz ziangx beu sengh ndau wuov mienh maengc nyaanh daaih liuz aeqv, ndau wuov nyei, ninh mbuo maaiz 11 hlaax 16, 2021. Liuz aeqv, 11 hlaax 18, i hnoi hnangv, ninh ziouc daix ninh nyei auv, weic zuqc oix duqv mv deix 250 cin ndau wuov nyei mienh maengc nyaanh. Ninh ziouc daix ninh nyei auv weic oix duqv ninh auv nyei mienh maengc nyaanh 250 cin. Nyaanh baeqc m'zing jieqv. Dorng jaa daaih oix longc mbuo nyei auv nyei mienh maengc nyaanh, oix longc mbuo nyei nqox nyei mienh maengc nyaanh. Nyaanh baeqc m'zing jieqv dorh mbuo mingh zorqv mbuo nyei cai-doix nyei maengc. Mv deix aengx maaih dauh yiem naaiv 8 hlaax saeng-5 2000 nduoh wuov hnyangx. Naaiv deix i hmuangv ninh mbuo kov hoqc siang-dorng jaa daaih mv gaengh nangc lauh. Ndau wuov nyei Dahlia naaiv se wuov dauh m'sieqv dorn yiem wuov, mbuo mangc nor benx mbiaauc bung oc. Ndau wuov nyei ninh nyei auv nyei mbuox heuc Dahlia. Ndau wuov cingv mienh daix ninh nyei nqox, ninh nyei nqox nyei mbuox heuc Michael. Ninh nqox duqv 38 hnyangx hnangv. Yiem naaiv Palm Beach County, Florida, naaiv se Meiv Guoqv deic-bung. Ndau wuov nyei weic duqv ndau wuov nyei siang-gorngv waac mienh, ninh nyei nqox caux ninh hnangv haaix nor fai ninh mv buangv hnyouv daaih, mv zeiz weic ndau wuov oix duqv ninh nyei nqox nyei mienh maengc nyaanh, mv baac weic maiv buangv hnyouv ninh nyei nqox zoux haaix nyungc bun ninh mv buangv hnyouv hnangv. Ninh ziouc ndau wuov nyei daix ninh nyei nqox. Lauh deix nyei, ninh daix ninh nyei nqox naaic 2000 nduoh, liuz taux 2017, 8 hnyangx nyei dorngx, ninh mbuo cingx daaih lorz buatc ninh daaih, ndau wuov dingc ninh nyei zuiz, bun ninh bieqc loz-hmuangx 16 hnyangx. Daix ganh nyei nqox, zorqv ninh dingc zuiz 16 hnyangx hnangv. 16 hnyangx liuz bungx ninh cuotv daaih. Se mbuo bieqc hnyouv taux gorngv nyaanh baeqc m'zing jieqv nyei mv norm eix leiz. Ging-Sou yaac duqv mbungh mbuo, duqv donv mbuo yiem ziex norm dorngx. Mbuo yaac duqv juangc jienv mangc mv deix Ging-Sou daaih camv nzunc nyei. Mbuo yietv gorngv taux zinh nyaanh nor, Ging-Sou daaih dongh mv deix Ging-Sou nyei waac mbuo juangc jienv mangc camv nzunc nyei. Yie naaiv norm fangx bun mbuo maaih eix leiz taux mbuo mv faix fim, mbuo mv faix fim aapv eix lengc jeiv nyei Saadaan. Saadaan ninh maiv haih yietc zaqc daaih zoux hoic meih caux zoux hoic yie. Mv baac ninh haih bun za'eix, ninh haih yuoqc mbuo, ninh haih nduov mbuo, hnangv mbuo dorh wuov nangh nzung mingh kuangx jienv diux. Nangh nzung mbuo zorqv diux kuangx jienv nangh nzung liuz, mbuo zorqv wuov diux laic wuov bung buang jienv. Liuz nangh nzung mv buatc diux laic wuov, ninh kungx buatc nangh nzung ndo wuov dongz mingh dongz daaih, dongz mingh dongz daaih hnangv. Za'naaic biu mingh hapv nangh nzung zuqc diux kuangx jienv. Ih jaax hnoi Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo zuqc faix fim. Mv zeiz nor, aapv eix Saadaan dorh nyaanh daaih kuangx jienv wuov diux gu'nyuoz, zorqv wuov diux ndo wuov kuangx jienv, nyaanh kuangx diux, diux kuangx nyaanh. Ndo wuov nyei, haaix joux waac mbuo gauh bieqc hnyouv. Mbuo zorqv diux daaih kuangx jienv wuov nyaanh. Saadaan longc wuov norm za'eix. Mbuo za'gengh longx-longx samx mangc ih jaax hnoi yiem naaiv lungh ndiev, Saadaan zorqv diux daaih kuangx jienv nyaanh, hnangv nor mbatc mbuo baamh mienh. Maaih mienh camv haic zuqc Saadaan nyei diux hlopv jienv mbuo. A'jang mbuo mangc wuov deix fangx wuov, corc maaih camv haic nyei fangx, dongh wuov ninh mbuo weic oix duqv auv nyei nyaanh, oix duqv nqox nyei nyaanh, oix duqv fu'jueiv nyei nyaanh, corc maaih camv gau. Maaih deix maa ndau wuov nyei, yie corc mv oix ndau wuov bungx deix fangx gorngv deix gouv bun mbuo muangx, weic zuqc yiem naaiv maaih ziex dauh maa nziex zoux bun m'sieqv dorn wuov deix gengh ba'laqc mun hnyouv haic. Zungv haih bun fangx mbuo mangc taux maa fongv ganh nyei gu'nguaaz ndortv wuom liuz aeqv, mingh mbuox ndau wuov mienh maengc gorn, beu seng mienh maengc gorn gorngv, gu'nguaaz za'naaic nyienz gau ca'bouc ndortv wuom mingh liuz aeqv, mv haih ziouc wuom, mv haih mingh zorqv gu'nguaaz cuotv daic mi'aqv. Ziang zien-zien maa baac baac fongv ganh nyei dorn ganh nyei sieqv ndortv wuov ndiev wuom bun ninh daic liuz aeqv, duqv fu'jueiv nyei nyaanh. Maaih fu'jueiv oix longc domh mienh nyei nyaanh mingh cingv mbuo nyei a'nziaauc doic, daix mbuo nyei domh mienh, aeqv, duqv domh mienh nyei nyaanh. Maaih m'deix. Yie zungv mv haih dorh bun mbuo mangc fangx mangc taux m'deix jauv-louc ni. Saadaan gengh zorqv diux kuangx jienv nyaanh daaih da'hnangv, da'hnangv yiem wuov ndau mbuo nyei nza'hmien yuoqc mbuo baamh mienh, yuoqc mbuo ih jaax hnoi nyei mienh, gauh camv mienh lunx mienh buatc Saadaan nyei ndau wuov, mv buatc diux, buatc nyaanh ndorn da'hnangv, da'hnangv nyei, da'hnangv yiem norm guoqv, da'hnangv yiem norm guoqv, mingh norm guoqv zornc zinh zornc nyaanh, mingh norm guoqv maaic qaqv, mingh norm dorngx maaic qaqv, mingh naaiv zoux nyungc, zoux nyungc, maaih nyungc baav longx nyei lorqc. Dongh wuov mbuo za'gengh mbenc duqv longx, i hmuangv juangc jienv mingh, yie mv gorngv mbuo cuotv guoqv mingh zoux gong yiem ganh norm dorngx aeqv, dorngc Ging-Sou, yie mv gorngv taux naaic. Mbuo horpc zuqc lorz zinh lorz nyaanh gunv mingh lorz, mv baac oix zuqc lorz horpc. Ninh nyei eix leiz se oix zuqc horpc. Hitv deix dangh ih daaih dorh mbuo mangc taux waac naaic waac-corngh taux ndau wuov zornc zinh nyaanh fai zipv zinh nyaanh bieqc nyei jauv. Yiem naaiv mbuo mangc Ging-Sou donv mbuo, Ging-Sou duqv jaa-ndaangc donv mbuo ziex hnyangx aqv. Yiem Da'yietv Ti^mo^tai 6 zaang 10 yiemc, yie duqv ndau wuov mbenc daaih an jienv naaiv bun mbuo juangc jienv doqc mangc. Mbuo doqc jiex nyei, mbuo yaac haiz yie gorngv jiex nyei, mv baac mbuo aengx juangc jienv mangc. Hnangv yie gorngv nor, Ging-Sou nyei waac mv maaih dauh mbuo haiz ba'laqc camv haic. Se gorngv haaix dauh gorngv Ging-Sou nyei waac yie haiz gauh ba'laqc camv jiex ndaangc mi'aqv, hnangv nor bun cing gorngv wuov dauh ninh daaih mv mbenc hnyouv zipv Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac naaiv mv maaih haaix dauh haih gorngv yie haiz camv jiex ndaangc. Weic zuqc mbuo haiz ndongc haaix camv yaac zungv mv gaux. Yiem naaiv Da'yietv Ti^mo^tai 6 zaang 10 yiemc mbuox mbuo gorngv, weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh nyei nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn, laaix mauv zinh nyaanh maaih deix mienh leih ninh mbuo nyei, leih ninh mbuo sienx nyei jauv, ziouc zoux bun ganh zuqc nzauh camv, hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor. Mbuo hnamv mangc gaax, dongh jang yie ziux bun mbuo mangc wuov deix fangx wuov. Dorng jaa daaih oix longc auv nyei nyaanh, oix longc nqox nyei mienh maengc nyaanh, daaih lungh muonz zungv bueix njormh, hnangv maaih ndau wuov ga'naaiv baav jienv mbuo nyei hnyouv nor. Mv baac ndau wuov haaix zanc buatc mbuo nyei nqox, buatc mbuo nyei auv, jangx taux hnangv nor haih noic duqv meih daic liuz yie haih duqv meih nyei mienh maengc nyaanh. Hnangv nor haih noic duqv meih daic yie duqv meih nyei mienh maengc nyaanh. Mv deix eix leiz, mv deix qaqv yuoqc mienh nyei jauv naaiv daaih baeng jienv ninh mbuo nyei hnyouv aqv. Yiem haaix yaac yiem maiv orn aqv. Bueix yaac bueix mv orn. I hmuangv juangc jienv coux bueix mv baac daav za'eix yie hnangv nor haih noic duqv meih daic nziouv deix. Liuz aeqv, haih, se gorngv doqc ndie naaic ninh janx haih seix duqv cuotv nyei. Se gorngv auv fai nqox meih mbenc ndie juangc jienv ga'naaiv nyanc liuz, ndau wuov laengc bun auv daic fai nqox daic, liuz dorh mingh taux ndie-sai biauv ninh mbuo haih zaah duqv cuotv nyei. Gorngv daic weic haaix nyungc, daic weic ndie laengc fai haaix nyungc naaic ninh mbuo zaah duqv cuotv nyei. Hnangv nor ninh mbuo ziouc guai nyei. Daav ziex nyungc za'eix aqv. Oix duqv nqox nyei beu seng mienh maengc nyaanh, oix duqv auv nyei beu seng mienh maengc nyaanh, zuqc hnamv mv deix za'eix aqv. Longc haaix nyungc za'eix ni, hnangv haaix nor zoux ni, ndaangc haih noic duqv ganh nyei cai-doix daic duqv ninh nyei mienh maengc nyaanh. Ninh mbuo gengh oix zuqc daav juangc ziex nyungc za'eix, hnamv taux ziex diuc, ziex hnoi ziex muonz hnangv Ging-Sou gorngv nor, za'gengh ndo wuov nyei nzauh camv hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor, yiem maiv jienv. Saadaan zoux nyei gong naaic hnangv nor, mbuox ndo wuov mienh muoz, haaix dauh zuqc mienv, zuqc Saadaan nyei za'eix ndoh jienv, hlopv jienv mbuo hnangv naaiv diux kuangx jienv nyaanh, mbuo ndo wuov yietv hlopv jienv liuz nor, ninh maaih eix leiz hnangv nor. Mbuo maiv zoux naaic, mbuo gengh maiv duqv kuh yiem hnyouv yietc deix. Za'gengh bueix yaac mv njormh, yiem haaix yaac mv maaih heh hnyouv, kungx hnamv taux m'deix jauv, kungx buih taux m'deix jauv, kungx corngh taux m'deix jauv. Weic haaix diuc? Weic zuqc Saadaan kungx zorqv naaic norm za'eix daaih an jienv mbuo nyei nqorngv-famv. Mbuo yaac haaix zanc yaac nzamc jienv, haaix zanc yaac buih jienv, haaix zanc yaac corngh jienv, hnangv mbuo nyei phone nor. Mbuo nyei phone naaic mbuo an jienv nza'hmien maengx wuov kuaaiv fangx wuov, mbuo hnamv haaix dauh, mbuo nyei phone yietv zieqc daaih mbuo ziouc buatc. Se gorngv mbuo an biangh mbuo ziouc buatc biangh, mbuo an haaix nyungc mbuo ziouc buatc hnyouv, mbuo an mbuo nyei cai-doix hnyouv ninh ziouc, mbuo yietv ndo wuov nyei, yietv zieqc daaih nor mbuo ziouc buatc. Saadaan zoux nyei gong naaic hnangv nor, ninh bun mbuo jangx maiv haih la'kuqv. Liuz mv daan maiv haih la'kuqv hnangv, zungv zoux bun mbuo yiem maiv orn, yiem maiv dingc. Nyungc zeiv, yie gorngv nyungc zeiv mbuox mbuo. Zinh ndaangc yie zoux gong yiem norm saengv, yiem California saengv, ih zanc yie mbuo yiem naaiv Washington saengv. Maaih dauh janx nor, mienh muoz nziex haiz yie gorngv jiex nyei, gorngv mbuo bieqc cai-doix wuic nor mbuo haiz yie gorngv jiex nyei. Maaih dauh janx nor, ninh nziepv wuov sim-nqaai an ninh nyei jaang naaiv, ninh nziepv, nziepv, nziepv sim-nqaai, nziepv dorng nzengc mingh. Yiem naaiv nza'hmien maengx maaih ndo wuov biaa joux waac, maaih joux waac dongh biaa joux waac ninh nziepv sim-nqaai daaih nqaengc nyei yiem naaiv. Mv deix biaa joux waac ndo wuov nyei Meiv-Guoqv nyei waac faan benx mbuo mienh nor gorngv, ndo wuov nyei, ninh hnoi nziepv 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 jienv huing gormx nzengc mingh. Ninh gorngv heuc gaatv ndutv dongh mbiuv jienv nyei dorngx. Gaatv ndutv dongh mbiuv jienv nyei dorngx naaic, ninh mingh heuc janx nziepv sim-nqaai daaih maaih biaa joux waac yiem naaiv gorngv, gaatv ndutv mbiuv jienv nyei dorngx. Eix leiz aqv, ninh ndouv mienh haqv ninh nyei jaang ndutv. O, mv daaih lov, nziepv sim-nqaai daaih buangv nzengc, gengh mangc nor gengh haeqv mbuo nyei. Aeqv, yie duqv qangx buangh ninh. Liuz aeqv, yie naaic gaax ninh, ndo wuov nyei, yiem meih nyei maengc naaic, haaix norm qangx haaix nyungc wuov aqc jiex bun meih? Liuz aeqv, ninh gorngv mbuox yie, yie naaic gaax ninh weic haaix diuc meih daaih bieqc loh. Ninh gorngv mbuox yie, ninh haiz maaih gouv qiex nor mbuox ninh, se gorngv meih oix nangh, meih maiv oix bun mienh hngaqv ndutv dongh wuov meih mbiuv jienv meih nyei jaang, norm deix sim-nqaai mbiuv jienv naaic, meih ih hnoi meih mv oix bun mienh hngaqv ndutv meih nyei jaang nor, meih oix zuqc dorh meih nyei nzuqc mingh zorqv haaix dauh haaix dauh nyei maengc. Ninh gorngv jienv mbuox nyei haaix dauh haaix dauh nyei maengc. Liuz ninh daaih yiem mv orn loh, haaix zanc yaac jangx jienv oix zuqc mingh zorqv dauh mienh nyei maengc, oix zuqc mingh zorqv dauh mienh nyei maengc. Bueix yaac bueix maiv njormh, nyanc yaac nyanc maiv njiec, zoux haaix nyungc yaac maiv maaih heh hnyouv, daaih kungx jangx jienv yie zuqc mingh zorqv dauh mienh nyei maengc, zorqv dauh mienh nyei maengc. Ndaangc ndo wuov nyei, ninh dorh nzuqc daaih hngaqv ndutv yie nyei jaang fai dorh bouv daaih goix ndutv yie nyei jaang. Liuz zuov taux maaih norm hnoi ziouc ninh ziouc buangh mv dauh mienh. Tov zuiz oc mienh muoz, se gorngv maaih fu'jueiv yiem naaiv, se tov bun fu'jueiv lunx yiem go deix, mv dungx bun fu'jueiv lunx haiz. Ninh za'gengh zorqv nzuqc daaih mingh zorqv wuov dauh m'jangc dorn nyei maengc. Ndaangc wuov dauh m'jangc dorn maaih qangx zorqv ninh nyei. Diqv dien wuov dauh m'jangc dorn mv mbenc haaix nyungc zoux bun ninh. Wuov dauh m'jangc dorn maiv ging hnyouv, maiv mbenc yietc nyungc hnyouv bun ninh, mv baac weic ninh haiz naaiv gouv qiex gorngv gorngv meih oix bun meih nyei jaang mv ndutv nor, meih oix zuqc mingh zorqv wuov dauh mienh nyei maengc ndaangc. Saadaan zoux nyei gong hnangv naaic. Yie duqv buangh naaic ziex dauh. Yietv nitv zuqc haaix nyungc maaih haaix nyungc benx ndau wuov lingh wuonh nyei gong ndoh jienv mbuo, mbuo mv zoux nor, Saadaan gengh maiv bungx guangc meih. Meih nyei hnyouv kouv, meih nyei hnyouv nzauh, meih nyei hnyouv lunc, meih nyei hnyouv za'gengh ndau faanh fei lunc, yiem maiv jienv, aeqv, oix zuqc mingh zoux. Se gorngv mbuo haaix dauh zuqc Saadaan nyei za'eix ndoh jienv mbuo, hlopv jienv mbuo nor, mbuo daaih tinx mv ndutv aqv. Tinx maiv ndutv hnangv mbiauz mingh hnapv jienv diux wuov, tinx maiv ndutv aqv. Ging-Sou duqv donv mbuo yiem ziex norm dorngx oc. Aengx mangc Cong-Mengh Sou. Cong-Mengh Sou 16 zaang da'2 caux da'3 yiemc, Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, mienh zoux nyei yietc zungv ziux ganh nyei m'zing mangc se cing-nzengc nyei. Mv baac Ziouv zaah mangc hnyouv. Oix zuqc zorqv meih zoux nyei nyungc-nyungc jiu bun Ziouv, meih daav nyei za'eix ziouc liepc duqv jiex. Mbuo ei mbuo baamh mienh nyei m'zing mangc, se gorngv hnangv jang wuov deix nyungc zeiv janx wuov, se gorngv wuov dauh m'sieqv dorn zorqv duqv ninh nyei nqox nyei mienh maengc nyaanh daaih nor, ninh ziouc duqv nyaanh camv gau. Liuz ninh oix longc haaix nyungc yaac duqv, oix maaiz siang-cie yaac duqv, maaiz biauv yiem yaac duqv, maaiz buoz-ndoqv nzaeng, maaiz haaix nyungc yaac duqv. Liuz mbuo kungx hnamv taux gorngv, yie duqv mv deix nyaanh daaih, yie hnangv haaix nor ceix yie ganh. Dongh nquin zinh nquin nyaanh nyei mienh, mienh muoz, wuov nyei caux jienv yie hnamv oc. Nquin zinh nyaanh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv hnamv taux gorngv, yie zoux nyei naaiv a'deix yie bingx mv mbueiz nor, mienh haih zorqv yie, mienh haih dingc yie nyei zuiz ndongc haaix hniev. Norm dorngx ninh mbuo mv hnamv taux, ninh mbuo mv buih taux. Naaic benx ndau wuov mv zeiz longc jienv bun ninh mbuo. Longc jienv bun ninh mbuo, ninh mbuo nyei nqorngv-famv mbenc daaih hnamv taux, corng taux, buih taux, mauv taux se, yie duqv mv deix nyaanh daaih nor, hnangv haaix nor ceix yie. Dongh naaic norm nyei eix naaic gunv nzengc ninh mbuo mi'aqv. Hnangv wuov hopv diuv mienh, hopv diuv nyei mienh, ninh mbuo oix diuv daaih nor, ninh mbuo gengh da'faanh duqv hopv gaux, duqv hopv ndau wuov buangv hnyouv hnangv. Aeqv, ninh mbuo mv hnamv taux gorngv, aav dangh yie hopv nquin mingh nor, yie hnangv nor koi cie nzuonx duqv taux biauv. Se gorngv yie hopv nquin mingh, yie lov tin lov deic nyei, ndau wuov nyei zoux nyaiv yie ganh, bun mienh mangc yie mv faaux mueic. Mv deix ninh mbuo maiv hnamv taux deix, kungx hnamv taux hnangv haaix nor duqv hopv nquin, duqv hopv gaux, duqv hopv buangv hnyouv. Mauv zinh mauv nyaanh nyei mienh fai dongh zinh nyaanh, zuqc zinh nyaanh ndoh jienv nyei mienh naaic, ninh mbuo nyei hnyouv hnamv naaic hnangv nor, maiv hnamv taux gorngv setv mueiz daaih haih maaih haaix nyungc benx cuotv bun yie, nza'heix yie biaux mv ndutv. Ninh mbuo norm dorngx naaic mv zeiz benx da'yietv bun ninh mbuo corngh, bun ninh mbuo hnamv. Da'yietv bun ninh mbuo corngh, bun ninh mbuo hnamv se, yie duqv mv deix nyaanh taux buoz daaih, hnangv haaix nor tengx yie nyei ziangh maengc kuh yiem, yie oix longc haaix nyungc, yie oix duqv haaix nyungc wuov, hnangv haaix nor mbienc bun yie, aeqv, kungx dorh naaic daaih hnamv yiem nqaengc wuov deix, hnamv yiem mbueiz yiem ndo mi'aqv. Bun mbuo jangx taux Ging-Sou nyei waac duqv donv mbuo gorngv, ei mbuo nyei m'zing mangc longx nyei duqv daaih naaic gengh yaauc haic aqv. Mbuo mv zuqc cuotv hanc, mbuo mv zuqc mingh zornc ziex hnyangx nyei, zornc ziex hnyangx nyei siou, yietc nzunc hnangv duqv ziangh buoz nyei, ziangh ndui nyei nyaanh taux buoz daaih, hnamv taux nyungc gauh camv. Liuz aeqv, zoux bun mbuo za'naaic hungh hec nyei ndortv njiec zuiz. Yie dorh mbuo daaih mangc taux ndo wuov waac-naaic mbenc hnyouv taux mv norm houx-dauh gorngv taux zornc bieqc nyei zinh nyaanh. A'jang mbuo mangc taux mbuo zornc bieqc fai mbuo zipv bieqc fai mbuo duqv bieqc nyei zinh nyaanh naaiv. Mbuo zornc bieqc, zipv bieqc, duqv bieqc nyei zinh nyaanh naaiv, mienh muoz, ninh haih ceix mbuo faaux fai ninh haih caeqv mbuo njiec. Daaih dongh wuov norm nzangc-maac cor. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo zornc bieqc, mbuo zipv bieqc, mbuo duqv bieqc, ninh haih ceix mbuo faaux fai ninh haih caeqv mbuo njiec. Caeqv mbuo, caeqv waaic mbuo ganh nyei ziangh maengc, caeqv waaic mbuo nyei hmuangv doic, caeqv waaic mbuo nyei jaa-dingh. Hnangv naaic nor, yie dorh mbuo dorh deix ndo wuov waac-naaic fai waac-corngh camv deix nyei daaih bun mbuo corngh taux naaiv norm houx-dauh. Yie duqv jiez gorn porv mengh ninh nyei jauv-louc, liuz yie aengx bun nyungc zeiv taux zipv zinh nyaanh bieqc nyei jauv hnangv haaix nor zoux hoic zuqc mienh nyei maengc. Liuz mv nzunc setv mueiz daaih, yie dorh mbuo corngh taux zornc bieqc fai zipv bieqc zinh nyaanh nyei jauv. Da'yietv joux waac naaic bun mbuo hnamv taux norm houx-dauh se, meih duqv bieqc nyei nyaanh se horpc leiz nyei fai? Yietc nyungc mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh, yie duqv bieqc nyei nyaanh naaiv horpc leiz nyei fai? Se gorngv maiv horpc leiz nor, bun cing gorngv mv dungx zoux. Naaiv ninh mv longx bun mbuo, ninh daaih mv ceix faaux aqv, ninh caeqv mbuo njiec. Da'nyeic joux waac naaic, meih duqv bieqc nyei nyaanh se horpc Ging-Sou nyei fai? Se gorngv meih nyei waac-dauh horpc Ging-Sou nyei nor, naaiv ninh ceix meih faaux. Mv baac se gorngv maiv horpc Ging-Sou nor, ndongc haaix zungv oix caeqv meih njiec. Minc zinh wuov norm ziangh hoc meih duqv longx nyei lorqc, meih duqv camv gau, meih duqv longx nyei lorqc. Mv baac lauh mingh lauh daaih naaic ninh maiv ceix meih faaux oc. Ninh jiez gorn caeqv jienv caeqv jienv meih nyei gorn-ndoqv, caeqv jienv caeqv jienv meih nyei ziangh maengc, caeqv jienv caeqv jienv meih nyei sienx fim, caeqv jienv caeqv jienv meih nyei cien-ceqv caux meih nyei hmuangv doic, meih nyei cai-doic, caeqv jienv waaic jienv waaic waaic jienv mingh aqv. Da'faam joux waac naaic, meih zornc bieqc nyei nyaanh benx meih ganh mingh zoux gong bietv daaih fai? Se gorngv benx meih ganh mingh zoux gong bietv, cuotv hanc cuotv qaqv bietv daaih nor, haih ceix meih faaux. Mv baac se gorngv benx baeqc zoih, mbuo mienh waac gorngv benx baeqc zoih. Benx baeqc zoih eix leiz se dorh mbuo bieqc da'feix joux, meih duqv bieqc nyei nyaanh benx ndouv daaih fai? Naaiv yaac benx baeqc zoih. Ndouv daaih nyei zinh nyaanh naaic mbuo heuc baeqc zoih. Mbuo ganh mv duqv zornc, mv duqv cuotv qaqv, mv duqv cuotv hanc, aengx mingh ndouv daaih hnangv, fai mingh nzauz daaih hnangv, fai mingh zuotc daaih hnangv. Naaic mbuo mv duqv bietv daaih. Baeqc zoih se ziux wuov baeqc baeqc duqv, mbuo heuc duqv daaih nyei zinh zoih se benx baeqc zoih. Da'feix joux waac naaic, meih duqv bieqc nyei nyaanh se benx mingh ndouv daaih fai? Ndouv daaih nyei nyaanh ndongc haaix zungv oix caeqv mbuo njiec. Sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv guangc ndouv zinh nyei jauv. Ndouv zinh nyei jauv oix caeqv ninh nyei sienx fim, oix ceux lunc ninh nyei sienx fim. Ndouv zinh nyei mienh maiv haih maaih sienx fim wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc naaiv ninh dorh mbuo mingh ndortv zuqc mauv nyei hnyouv. Mauv nyei hnyouv liuz dorh mbuo cingx daaih mingh taux ndouv zinh. Da'hmz joux waac naaic, meih duqv bieqc nyei nyaanh benx pienx daaih fai? Se gorngv pienx daaih nor, caeqv meih njiec. Ndouv daaih nor, caeqv meih njiec. Se gorngv benx meih ganh mingh zoux gong bietv daaih nor, haih ceix meih faaux. Horpc Ging-Sou nor, ceix meih faaux. Horpc leiz nor, ceix meih faaux. Da'hmz joux waac naaic, se gorngv benx pienx nor, naaiv ndongc haaix zungv oix caeqv meih njiec. Da'luoqc joux waac naaic, meih duqv bieqc nyei nyaanh benx saeng-eix nyei nyaanh fai? Se gorngv benx saeng-eix nyei nyaanh nor, aengx dorh mbuo mingh beiv mangc da'yietv caux da'nyeic joux. Se gorngv meih zoux saeng-eix, meih benx zoux ndo wuov saeng-eix mienh longx nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh qiemx zuqc mienh benx zoux saeng-eix mienh. Mv baac oix zuqc dorh da'yietv caux da'nyeic joux waac daaih naaic, yiem yie nyei maengc yie mv haih benx saeng-eix mienh. Yie gengh mv haih benx saeng-eix mienh, weic zuqc da'yietv caux da'nyeic joux waac naaic naaiv zoux bun yie benx saeng-eix mienh mv duqv. Zoux saeng-eix nyei mienh za'gengh gan leiz gan Ging-Sou nyei mienh, maiv pienx mienh, ndo wuov nyei, maiv douh ganh duqv longx, ndo wuov nyei mienh naaic za'gengh zoqc haic. Pou-tong benx zoux saeng-eix nyei mienh, zoux nyei nyungc-nyungc gan leiz nyei naaic zoqc gau, gauh camv gan Ging-Sou, horpc Ging-Sou nyei naaiv gauh zoqc aqv. Weic hnangv nor, yie aqc duqv zoux saeng-eix. Yie hnamv daaih gorngv mbuo za'gengh oix zoux horpc hungh jaa, mbuo za'gengh oix zoux horpc Ging-Sou nor, ndo wuov mbuo zoux saeng-eix naaic maiv haih zoux mingh aqv. Kungx ndortv buonv hnangv. Duqv saeng-eix wangc, duqv zinh nyaanh bieqc wangc nyei mienh gauh camv, maiv haih gan leiz nzengc, gauh camv maiv haih ei, maiv haih doix Ging-Sou. Da'cietv joux waac naaic bun mbuo, Meih duqv bieqc nyei nyaanh benx nimc daaih fai? Se gorngv benx nimc daaih, ndongc haaix zungv caeqv meih njiec. Da'betv joux waac naaic, meih duqv bieqc nyei nyaanh benx luv daaih fai? Naaiv caeqv meih njiec. Da'juov joux waac naaic, meih duqv bieqc nyei nyaanh benx gaav daaih fai? Gaav daaih nyei jauv ndau wuov nyei se maaih eix leiz hnangv nor. Yie mv zeiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv horpc zuqc gaav zaeqv. Yie mv gorngv naaic. Yie ganh yaac gaav jiex zaeqv, yie ganh yaac qiemx jiex zaeqv nyei. Mv baac Ging-Sou nyei waac gorngv taux mbuox mbuo, mbuo qiemx nyei zaeqv naaic mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei, mv dungx pienx, oix zuqc jaauv nzuonx. Oix zuqc jaauv nzuonx. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gaav nyei zaeqv, mbuo mv dungx pienx mbuo nyei zaeqv. Se gorngv meih gaav daaih, meih ndau wuov nyei ei jienv meih laengz nyei waac jaauv nzuonx nor, longx nyei bun meih, weic zuqc mbuo mouz dauh mienh zungv qiemx zuqc gaav nyaanh tengx mbuo haih jiex duqv mingh yiem norm baav dorngx. Mv kang caeqv faaux fai ceix njiec se yiem deix meih hnangv haaix nor liuc leiz meih nyei zaeqv. Da'10 joux waac naaic, meih duqv bieqc nyei nyaanh benx nzauz fai zuotc daaih fai? Mv joux waac yaac aqc duqv dau nyei. Aqc duqv dau nyei. Meih mv zeiz meih nyei nyaanh, meih nzauz daaih fai meih zuotc daaih. Meih yangh jienv jauv mingh buatc ndau wuov yietc dauh mienh muoqv ziangh ndui nyei nyaanh ndortv ndau jauv-hlen. Meih hnangv nor zoux mingh, ndau wuov zorqv daaih, mbuo ndau wuov nyei dorh jienv nzuonx mingh mbuo ganh longc fai? An jienv wuov fai? Mv zorqv fai? Naaiv benx yietc joux waac naaic. Benx yietc joux waac naaic. Yiem Meiv Guoqv deic-bung, ninh mbuo maaih kang jauv-louc nor, maaih kang jauv-louc nor, yie dorh mv kang benx cuotv daaih nyei jauv mingh bun yie nyei horqc saeng yiem wuov domh horqc dorngh bun ninh mbuo corngh, bun ninh mbuo hnamv liuz bun ninh mbuo dau nzuonx. Mv kang jauv-louc hnangv nor, maaih dauh ong nor, yiem ndau wuov maaih ndorm nor, ninh jiez sin daaih cuotv ninh nyei nqa'haav nqaang biauv, ndau wuov nqa'haav nqaang wuov ndaangc maengx, nqa'haav biauv-nqaang wuov, cuotv ninh nyei biauv-nqaang mingh fioux ninh nyei miev, japv ninh nyei miev, ninh maaih jienv laatc nyei. Ninh laatc jienv laatc weih gormx ninh nyei biauv, ninh nyei ndau-deic ndau-touv naaic maaih laatc weih jienv nyei. Ninh cuotv mingh fioux miev, aeqv, buatc maaih norm mbuoqc nor, an jienv wuov laatc ga'hlen, guangc jienv wuov laatc ga'hlen, mbuoqc hlo nyei. Aeqv, ninh mingh taux fatv deix daaih mangc aeqv, ndau wuov nyei, yietv hnengx, ov, naaiv haiz hniev nyei. Koi mangc gaax haaix nyungc. Koi daaih mangc aqv, o yo, ziangh ndui nyei nyaanh, kungx nyaanh baeqv hnangv. Kungx nyaanh baeqv ziangh zam ziangh zam nyei zotv buangv nzengc ndau wuov nyei naaiv norm mbuoqc. Liuz nor, ndau wuov nyei, ninh ziouc buatc m'deix nyaanh. Nqa'haav nor hiuv duqv gorngv m'deix nyaanh naaic leih mv duqv ndau wuov nyei i ziux lengh mingh lorz buo ziux nyei nyaanh yiem naaic norm domh mbuoqc gu'nyuoz. Weic zuqc ndau wuov nyei nqa'haav cuotv, ndau wuov cuotv gouv daaih, ndau wuov nyei hungh jaa, ndau wuov nyei bun waac cuotv TV daaih gorngv ndau wuov nyei maaih zoux saeng-eix nyei janx janx-zaqc fai ninh mbuo zoux in saeng-eix nyei janx lorqc. Zoux in saeng-eix nyei janx, ninh mbuo zuqc hungh jaa zunc ninh mbuo, hungh jaa zorqv wuov dauh lov, liuz wuov ninh biaux, biaux gau biaux mv ndutv aqv wuov. Se gorngv ninh nyiex jienv puix jienv deix nyaanh nor hniev haic, ninh biaux ndau wuov nyei hungh jaa maiv hingh. Ndau wuov nyei hungh jaa bun juv zunc, ninh ndongc haaix yaac biaux mv hingh aqv. Oix biaux duqv ndutv maengc nor, ninh oix zuqc guangc ninh ndau wuov mbuoqc nyaanh. Ninh zorqv ninh nyei mbuoqc nyaanh zoi njiec yietc norm laatc ga'hlen, hnamv jienv gorngv ndau wuov nyei an jienv wuov liuz maiv haaix dauh buatc, nqa'haav hingv ninh da'nqaang daaih zorqv. Ndau wuov nyei ninh zorqv mbuoqc nyaanh zoi jiex wuov laatc liuz, ninh za'naaic biaux ndutv mi'aqv. Naaiv muonz hungh jaa mingh zunc zorqv gau ninh zorqv mv duqv. Mv baac nqa'haav ninh mbuo ndau wuov box fienx cuotv daaih gorngv naaic mbuoqc nyaanh se leih mv duqv ndau wuov nyei i ziux lengh lorz buo ziux nyei nyaanh. Mv baac wuov norm ziangh hoc nor, m'dauh jauv ong zorqv daaih liuz aeqv, yie mv mbuox nyei horqc saeng, yie naaic gaax ninh mbuo, se gorngv meih yiem buatc yietc domh mbuoqc nyaanh, i ziux lengh buo ziux Meiv Guoqv nyaanh yiem meih nyei biauv-nqaang nor, meih hnangv haaix nor zoux? Meih dorh daaih bingx jienv mbuox haaix dauh sekv-sekv nyei, O, yie ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc mbuoqc nyaanh yiem gu'nguaaic lungh mbongx dangh taux yie nyei biauv-nqaang mi'aqv. Naaiv gengh benx tin-dorngh nyei fuqv aqv. Longx haic aqv. Sekv-sekv nyei hnengx jienv, ndaam jienv, hlorpv jienv, tor jienv naaic mbuoqc nyaanh bieqc wuov biauv mingh sekv-sekv nyei, mv ko lo longc aqv fai? Aqv fai meih mv longc mv deix nyaanh, meih oix ndau wuov tong fienx mbuox hungh jaa gorngv, O, yie ndau wuov mv hiuv duqv haaix dauh dorh yietc mbuoqc nyaanh daaih an jienv yie nyei biauv-nqaang. Aeqv, yie mbuox hungh jaa duqv hiuv liuz, mbuo daaih zorqv mingh oc. Yie naaic gaax ninh mbuo, se gorngv benx meih nor, meih hnangv nor zoux, weic zuqc maiv haaix dauh buatc, maiv haaix dauh hiuv, meih ganh buatc mbuoqc nyaanh hnangv. Aeqv, meih sekv-sekv nyei hnengx jienv mbuoqc nyaanh bienh nzuonx biauv mingh longc aqv fai? Aqv fai meih heuc dinc mingh mbuox hungh jaa daaih liuc leiz naaic mbuoqc nyaanh, bun yie nyei horqc saeng hnamv, bun yie horqc saeng corngh. Liuz setv mueiz daaih ninh mbuo oix zuqc fiev, oix zuqc fiev njiec. Se gorngv ninh mbuo siou m'deix nyaanh nor, hnangv haaix nor siou, weic haaix diuc ninh mbuo siou m'deix nyaanh, weic zuqc mv zeiz meih nyei. Meih mv duqv zornc daaih, meih mv duqv bietv daaih. Aeqv, meih siou m'deix nyaanh, weic haaix diuc meih siou m'deix nyaanh? Aeqv, m'deix i ziux lengh buo ziux nyaanh naaic, meih dorh mingh longc zoux haaix nyungc, maaiz haaix nyungc? Yie heuc ninh mbuo hnamv, yie heuc ninh mbuo fiev njiec daaih ziangh ziex pin nyei, bun yie doqc mangc gaax ninh mbuo nyei nqorngv-famv hnamv haaix nor. Se gorngv ninh mbuo mv longc, oix zuqc mbuox hungh jaa daaih siou mingh, weic haaix diuc meih mv longc mv deix nyaanh? Aeqv, mbuox hungh jaa daaih zorqv mingh. Mv gunv meih ginv siou longc fai boux mbuox hungh jaa, oix zuqc porv mengh mbuox yie weic haaix diuc meih dingc hnyouv hnangv nor. Bun yie samx mangc nyaanh nyei jauv hnangv haaix nor yuoqc mbuo nyei hnyouv, hnangv haaix nor ndoh mbuo nyei hnyouv, hnangv haaix nor tengx mbuo dingc hnyouv. Maaih deix zungv fiev daaih gorngv, O, yie buatc deix nyaanh nor, yie liemh mv mbuox nyei auv. Wuov nyei ziex dauh m'jangc dorn gorngv, Yie fungc mbuox nyei auv, yie sekv-sekv nyei lorz dorngx an jienv liuc leiz sung mingh, yie liemh nyei auv zungv mv mbuox. Yiem deix yietc dauh mienh funx jaax-zinh, zinh nyaanh nyei jauv hnangv haaix nor, cingx daaih bun mbuo hnamv taux mv deix waac naaic, hnangv haaix nor mbenc mbuo nyei hnyouv ndaangc, tengx mbuo haih dingh torqv yiem zinh nyaanh nyei jauv. 11 wuov joux waac naaic, Meih duqv bieqc nyei nyaanh benx gan leiz zornc daaih fai? Gorngv taux nzaaux duqv nyei nyaanh, zuotc duqv nyei nyaanh, longc mv longc naaiv, yie tov mienh muoz mv dungx naaic yie. Yie aqc duqv dau bun meih mbuo. Yie aqc duqv dau bun meih mbuo, mv baac yie oix bun mbuo corngh. Yie oix bun mbuo corngh. Yie nqa'haav dangh laai aqv, setv mueiz daaih nziex mbuo, ndau wuov mienh muoz haih mborqv deix zaangc bun mbuo fai. Se gorngv ninh mbuo nzaaux duqv yietc ndunh nyaanh, yietc ndui nyaanh, yietc daapc nyaanh, yietc mbuoqc nyaanh nor, hnangv haaix nor zoux? Mbuo mingh nzaaux daaih fai mbuo mingh zuotc daaih, buatc daaih, hnangv nor zoux? Se gorngv mienh muoz haaix dauh bungx laangc nyei gorngv nor, ndau wuov taan deix mbuox mbuo. Mv baac mv kang naaiv aqc duqv ndau wuov taan bun dauh dauh horpc hnyouv, aqc duqv taan bun dauh dauh ndau wuov nyei haih zipv duqv. 11 wuov joux, Meih duqv bieqc nyei nyaanh benx gan leiz zornc daaih fai ei jienv leiz mingh zornc daaih fai? Se gorngv ei naaic nor, ninh ceix meih faaux aqv. 12 wuov joux waac naaic, Meih duqv bieqc nyei nyaanh benx zingh nyeic fai? Meih bieqc nyei nyaanh naaic mienh bun zingh nyeic meih fai? Benx zingh nyeic bun meih fai? Se gorngv benx zingh nyeic bun meih nor, gunv zipv. Naaiv ninh ceix meih aqv. Tin-Hungh ceix fuqv njiec bun mbuo. Maaih deix mbuo duqv zipv yiem zingh nyeic, yiem domh mienh diex maac, yiem muoz-doic cien-ceqv, yiem nzaauc doic, yiem jiu-baang doic, yiem ziex dauh daaih. 13, Meih duqv bieqc nyei nyaanh benx nzipc torngx yiem domh mienh diex maac fai ong-gux daaih fai? Nzipc torngx nyei nyaanh naaiv mv zeiz dauh dauh haih duqv zipv. Maaih deix domh mienh diex maac jomc daaih, domh mienh diex maac nzuonx seix yaac mv maaih nzipc torngx nyei nyaanh bun mbuo. Maaih deix ndau wuov maaih nyei mv baac domh mienh mv paaiv bun mbuo, domh mienh paaiv bun ganh dauh mingh, mbuo yaac liemh mv duqv. Mv baac se gorngv haaix dauh maaih buonc duqv nzipc, duqv ndau wuov nzipc fai duqv zipv domh mienh nyei nzipc torngx nyaanh fai ong-gux nyei nzipc torngx nyaanh nor, gengh longx haic. Naaiv se mv zeiz ndau wuov caeqv mbuo njiec mv baac benx ceix mbuo faaux, benx Tin-Hungh nyei fuqv liouc njiec die maa fai liouc njiec yiem ong-gux. Hnangv nor mv deix se benx ndau wuov ziepc lengh, 13 joux waac naaic bun mbuo dorh daaih zaah mbuo ganh taux zornc bieqc nyei zinh nyaanh, zipv bieqc nyei zinh nyaanh, bieqc buoz nyei zinh nyaanh nor maah. Hnamv daaih corc aengx maaih gauh camv naaiv, mv baac bun yie hnamv taux mv deix 13 joux waac naaic waac-corngh nor, tengx mbuo hnamv duqv jangv haic nyei, tengx mbuo corngh duqv jangv haic nyei taux zinh nyaanh nyei qaqv ceix meih faaux fai caeqv meih njiec, ceix mbuo faaux fai caeqv mbuo njiec. Yiem mbuo dorh mv deix 13 joux waac naaic daaih naaic taux mbuo duqv zipv nyaanh bieqc buoz nyei jauv. Zornc bieqc nyei zinh nyaanh, zornc bieqc nyei zinh nyaanh mbuo aengx maaih waac naaic camv nyei bun mbuo corngh. Mienh muoz hiuv duqv gorngv yie yietc dauh yie longc waac naaic camv haic yiem yie njaaux nyei jauv. Meih mingh zornc nyei nyaanh se benx qiemx zuqc weic oix duqv gauh camv fai, qiemx zuqc fai weic oix duqv gauh camv. Naaiv ninh waac naaic hnangv nor, mbuo zornc bieqc nyei zinh nyaanh naaiv weic mbuo qiemx zuqc liuz aeqv, mbuo mingh zornc fai, mingh lorz fai? Mbuo zornc bieqc nyei nyaanh naaiv mbuo mv maaih gaux liuz aeqv, mbuo mingh lorz naaic se benx qiemx zuqc. Fai ndo wuov nyei, mbuo maaih jienv nyei mv baac mbuo oix duqv gauh camv. Nor mbuo oix zuqc aengx naaic gaax mbuo ganh, yie mingh zornc nyei zinh nyaanh, mingh maaic nyei qaqv, mingh maaic gong, mingh zoux nyei bietv zinh nyaanh naaiv, yie maaih gaux longc nyei mv baac yie aengx oix longc gauh camv fai? Fai mv gaux, yie daaih mv maaih gaux longc, yie qiemx zuqc aqv, yie cingx daaih mingh lorz. Benx waac naaic bun mbuo. Meih zornc zinh nyaanh nyei za'eix se benx i hmuangv duqv juangc jienv caangh laangh liuz dingc daaih fai? Lengc jeiv nyei se gorngv mbuo oix cuotv guoqv mingh go nyei guangc jienv hmuangv doic domh mienh diex maac jiu-baang mingh zoux nyei gong naaic oix zuqc maaih caangh laangh. I hmuangv gengh oix zuqc maaih caangh laangh. Meih zornc zinh nyaanh nyei za'eix, meih hnamv jienv dingc hnyouv oix mingh zoux, mingh zornc zinh nyaanh nyei za'eix naaiv benx i hmuangv duqv juangc jienv caangh laangh daaih fai? Fai meih la'guaih caux doic muangx ninh mbuo gorngv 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 liuz zanc naaic dingc hnyouv nzuonx daaih mbuox auv, njang hnoi hnangv hnoi bieqc hnoi leiz-baaix yie mingh naaiv mingh wuov zoux nyungc zoux zoux nyungc aqv. Maiv duqv caux auv caangh laangh, mv duqv caux nqox caangh laangh, caux ganh dauh gorngv liuz aeqv, nzuonx daaih jorm hnyouv, butv cuotv hnyouv oix daaih, nyaanh baeqc m'zing ziouc jieqv mi'aqv. Liuz aeqv, oix mingh ndo wuov zoux aqv fai? Benx waac naaic bun mbuo. Jiex mingh, meih zornc zinh nyaanh nyei za'eix haih kuei zuqc meih nyei hmuangv doic fai? Meih zornc zinh nyaanh nyei za'eix naaiv haih kuei zuqc meih nyei hmuangv doic nyei fai? Haih kuei zuqc meih nyei cai-doix nyei fai? Haih kuei zuqc meih nyei fu'jueiv nyei fai? Maaih eix leiz hnangv nor, se gorngv meih mingh zornc zinh nyaanh nor, meih guangc meih nyei hmuangv doic yiem biauv, guangc auv guangc nqox yiem biauv, naaic haih hoic zuqc ninh mbuo nyei fai? Haih hoic zuqc diex maac nyei fai? Meih zornc nyei zinh nyaanh naaic, ndo wuov oix zuqc auv maaih baengc. Mbuo mingh duqv nyei mv baac auv maaih baengc, ndo wuov fai fu'jueiv maaih baengc, fai kungx auv ganh yiem biauv dorh fu'jueiv hnangv, ninh mv haih goux mv deix fu'jueiv mv duqv, mv haih goux mv deix saeng-kuv mv duqv, mv haih goux mv deix liangx-ndeic mv duqv. Meih guangc jienv ninh mbuo mingh zornc zinh nyaanh naaiv haih hoic zuqc ninh mbuo, haih kuei zuqc ninh mbuo nyei fai? Naaiv benx waac naaic mbuo oix zuqc naaic, oix zuqc corngh. Se gorngv haih hoic zuqc, haih kuei zuqc, haih zoux bun ndo wuov nyei hmuangv doic, mbuo mingh zornc duqv zinh nyaanh mv baac hoic hmuangv doic kouv gau yiem biauv, hoic fu'jueiv kouv gau nor, zic nyei fai? Zic duqv meih guangc jienv hmuangv doic mingh hnangv nor zoux nyei fai? Zic nyei fai? Benx waac naaic bun mbuo oix zuqc naaic, oix zuqc corngh. Mienh muoz, yie bun mv deix waac naaic camv nyei mbuo corngh taux zinh nyaanh nyei jauv. Se gorngv mbuo dorh mv deix waac corngh daaih yiem mbuo zornc zinh nyaanh nyei jauv nor, yie sienx gorngv oix tengx duqv mbuo camv nyungc nyei, oix tengx duqv mbuo yiem camv norm dorngx nyei. Jiex mingh, meih zornc zinh nyaanh nyei za'eix haih laanh zuqc ganh fai laanh zuqc hmuangv doic nyei sienx fim nyei fai? Meih zornc zinh nyaanh nyei jauv haih kuei zuqc hmuangv doic nyei fai? Se benx yietc nyungc. Jiex mingh aeqv, meih zornc zinh nyaanh nyei jauv naaiv haih laanh zuqc meih nyei fu'jueiv nyei sienx fim nyei fai? Haih laanh zuqc meih nyei hmuangv doic nyei sienx fim nyei fai? Ninh mbuo buatc meih mingh hnangv nor zornc duqv zinh nyaanh bieqc siepv hungh hec nyei, Naaiv haih hoic zuqc meih nyei ndo wuov sienx fim nyei fai? Yietc norm dorngx yie tov gorngv taux, yietc norm dorngx yie tov gorngv taux. Yie mv hiuv duqv gorngv mv deix waac cuotv mingh ndongc haaix jangv. Ih zanc yie buatc yiem Janx-Zei Guoqv, yiem mbuo Esie Deic-Bung, maaih Janx yungz juv daaih dorh juv mingh borngz jaax, mangc gaax haaix dauh henv ndouv nyaanh, ndouv wuov nyei benx zoux saeng-eix, dorh saeng-kuv mingh borngz jaax. Maaih deix dorh jai mingh borngz jaax. Maaih deix dorh ngongh mingh borngz jaax. Mbuo, yie oix bun mv deix waac cuotv jangv nyei bun mbuo hnamv mangc gaax. Naaiv horpc nyei fai? Ngongh, jai, juv mbuo ganh yungz daaih. Aeqv, mbuo dorh ninh mbuo mingh borngz jaax, mingh ngaatc jaax, mingh mangc gaax haaix dauh gauh henv, meih nziemx yie, meih nzemx yie, yie nzemx meih, meih hnapv yie, yie hnapv meih, meih betv yie, yie betv meih, meih ndo wuov nyei zong yie, yie zong meih. Aeqv, mbuo yiem ga'hlen mbiouh mbiouh nyei mingh houc, mingh mbaix buoz, ndouv mangc gaax haaix dauh ngongh gauh henv, haaix dauh juv gauh henv, haaix norm jai gauh henv. Mbuo hnamv daaih horpc nyei fai? Mbuo dorh saeng-kuv mingh borngz jaax weic zornc zinh zornc nyaanh. Naaiv horpc nyei fai? Horpc nyei fai mv horpc? Yie buatc mbuo maaih deix mbuo Giduc mienh zungv hnangv nor zoux. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh zungv hnangv nor zoux. Yungz ngongh daaih, ken ngongh, dorh ngongh njiec mungv mingh borngz jaax, nzemx nziaamv siqv nzengc. Weic zinh weic nyaanh. Weic oix duqv zinh duqv nyaanh hnangv. Se gorngv meih mv zeiz weic oix duqv zinh duqv nyaanh nor, meih zoux hnyungv oix zuqc ndo wuov nyei dorh ninh mbuo mingh borngz jaax bun mienh ndouv, mbuo aengx caux jienv mienh ndouv. Naaiv benx yietc nyungc oix zuqc hnamv longx, oix zuqc corngh longx, horpc nyei fai mv horpc. Mv deix zinh meih hnangv nor zornc bieqc nyei zinh nyaanh naaiv ceix meih faaux fai caeqv meih nyei sienx fim njiec. Oix zuqc longx-longx nyei corngh longx oc. Ndo wuov mienh muoz, yie haiz cuotv duqv nzuih gorngv, yie haiz maiv oix gorngv, mv baac haiz guangc maiv njiec, hietv mv njiec norm houx-dauh, weic zuqc ninh guen taux mbuo Giduc mienh aqv. Jiex mingh, meih zornc zinh nyaanh nyei za'eix haih zoux bun ganh dauh Giduc mienh ndiqv zuqc ndorpc nyei fai? Meih zornc bieqc nyei zinh nyaanh naaiv, ganh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh buatc meih hnangv nor mingh lorz zinh lorz nyaanh, hnangv nor mingh zornc zinh zornc nyaanh naaiv, haih zoux bun ninh mbuo ndiqv zuqc ndorpc nyei fai? Haih zoux bun ninh mbuo sienx dorngc Ging-Sou nyei fai? Haih zoux bun ninh mbuo cai Ging-Sou nyei fai? Haih zoux bun ninh mbuo bieqc dorngc hnyouv Ging-Sou nyei fai? Se gorngv haih benx hnangv nor nor, oix zuqc faix fim nyei, oix zuqc ndo wuov faix fim nyei taux naaiv. Nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo naaiv aac, mbuo ndo wuov nyei, mv norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv mbuoqc naaiv. Liuz bieqc norm leiz-baaix yie dorh mbuo mangc taux nzunc naaiv longc cuotv nyei zinh nyaanh. Mv norm leiz-baaix mbuo mangc taux zornc bieqc, bieqc norm leiz-baaix mbuo mangc taux longc cuotv nyei zinh nyaanh. Hnangv haaix nor maaih buonc ceix mbuo faaux fai caeqv mbuo njiec. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux ih norm, ih hnoi nyei houx-dauh, mangc liuz gengh gamh nziex horqc weic zinh nyaanh nyei jauv orqc, nyaanh baeqc m'zing hmuangx. Mbuo buatc taux gorngv yiem naaiv orqc, zinh nyaanh nyei jauv ziex dauh dongh ninh mbuo dorh mingh longc duqv horpc, mv baac ziex dauh mauv daaih dorh mienh mingh zoux waaic nyei jauv. A'jang mbuo buatc taux fin-saeng duqv zorqv nyungc zueiv daaih orqc, bun mbuo duqv buatc taux gorngv mauv zinh mauv nyaanh daaih, daix auv daix nqox orqc, liuz aeqv, aengx maaih ziex dauh orqc, mauv zinh mauv nyaanh daaih mingh haaix nor maaic ndie orqc. Naaiv mbuo buatc taux gorngv yiem lungh ndiev za'gengh maaih cuotv daaih. Ih jaax hnoi mbuo yaac buatc taux gorngv yiem mbuo nyei guoqv, yiem Taiv deic mv baac maaih camv nyei, gauh camv naaiv se mingh daix ganh dauh, luv ganh dauh. Liuz aeqv, yietc nyungc nyei za'eix dongh cuotv yiem naaiv Taiv deic se maaih mienh hnyouv waaic gauh weic oix mauv zinh mauv nyaanh daaih. Ninh mbuo zoux, zorqv ganh dauh, ninh mbuo caux ganh dauh naaic mv hiuv duqv doic, mv hiuv duqv doic, mv baac ninh mbuo zorqv wuov dauh nyei mbuox daaih zoux wuov hnangv jangx gorngv insurance zoux beu seng nyei nyaanh orqc, beu jienv wuov dauh. Liuz ninh mbuo zien naaic dorh cie mingh cuotv ndau jauv nor, mangc ziangx gorngv m'dauh mienh haaix zanc cuotv ndau jauv, ninh mbuo niouv cie mingh zong daic. Liuz aeqv, zong daic liuz aeqv, ninh mbuo zien naaic duqv wuov dauh nyei beu seng nyei nyaanh. Liuz aeqv, yiem naaiv Taiv deic weic m'dauh naaic ninh hnangv naaic nor zoux daaih lauh haic aqv. Ninh zong daic ziex dauh ziex dauh ziex dauh nyei. Liuz aeqv, ninh duqv naaiv deix siou seng nyei, beu seng nyei nyaanh ziex dauh nyei, mv baac nqa'haav ninh mbuo zong gau camv daaih. Liuz aeqv, wuov beu seng nyei gorn ninh mbuo zaah ei buatc hnangv jangx maiv nangc dongh nyungc nor, ninh mbuo ziouc naaic naaiv deix beu seng nyei gorn ninh mbuo zaah, liuz aeqv, zaah cuotv daaih hnangv naaiv nor. O, gengh haiz liuz gengh haiz gamh nziex gorx mienh muoz. Hnangv janx fin-saeng gorngv jiez gorn hoc dauh gorngv, nyaanh baeqc m'zing hmuangx, nyaanh baeqc m'zing jieqv naaiv orqc, gengh gamh nziex haic. Mbuo mv hiuv duqv nyei, mv baac ninh mbuo zungv daaih bingx jienv daaih daix mbuo weic duqv nyaanh. Gorqv-kaeqv gamh nziex gorx orqc, haiz nyei haah, gorqv-kaeqv mv baac haiz norm fienx nyei haah. Koi daaih maiv oc, gorqv-kaeqv. Haiz nyei laah, ndau wuov mbuo nyei guoqv nor daaih cuotv ndau wuov TV, mbuo haih cuotv ndau wuov fangx naaic jauv, nor dauh dauh duqv hiuv duqv haiz lorqc. Dongh dauh nor zoux daaih sic nyei haiz gamh nziex nyei. Gorngv taux zingh nyei jauv nor, dauh yaac buatc ndau wuov ninh mbuo yiem mv maaih Ziouv yiem ninh mbuo hnyouv nor, ninh mbuo nyei maaih ninh mbuo hnamv nyei, ninh mbuo gorngv haih tengx duqv ninh mbuo nyei zinh nyaanh, daaih ninh qaqv lorz zinh nyaanh haiz nyei. Hnangv naaiv yiem mbuo la'guaih cuotv ndau jauv maiv zuqc mbuo longc, weic zuqc haaix zanc ninh mbuo zuqc gorngv mbuo haih mbuo nyei maengc zuqc ninh mbuo wuov zoux jienv wuov beu seng nyei nyaanh ninh mbuo haaix hnoi daix mbuo yaac mv hiuv. Liuz mbuo aengx buatc taux gorngv ih jaax hnoi mienh mauv zinh mauv nyaanh daaih gengh hnoi-hnoi bingx jienv bienh naaiv deix ndie-biouv orqc, maaic ndie, maaic naaiv deix jauv, liuz maaic cuotv daaih naaic zoux bun waaic mienh, hoic zuqc mienh, hoic zuqc ganh dauh camv gorx, mv baac ninh mbuo daaih maiv gunv, da'faanh ninh mbuo duqv nyaanh hnangv. Naaiv gengh buatc taux gorngv lungh ndiev waaic haic orqc, dongh ninh mbuo nongc nyaanh mingh zoux waaic nyei wuov bung orqc, nongc nyaanh nyei qaqv dongh mingh zoux waaic wuov bung. Liuz aeqv, aengx hnangv ih jaax hnoi mbuo aengx buatc taux orqc gorngv wuov ninh mbuo nyei, dongh wuov ninh mbuo heuc call center orqc, nduov nyaanh. Ih zanc jaax se aengx maaih nyei yiem Taiv deic. Zorqv duqv camv haic mv baac ih zanc jaax se maaih nyei. Naaiv mbuo buatc taux gorngv baamh mienh nyei hnyouv mauv nyaanh, mauv nyaanh nor dongh ninh mbuo zoux cuotv nyei jauv-louc gengh buatc gamh nziex haic. Mbuo yiem naaiv norm baamh gen, baamh mienh nyei hnyouv ndortv jiex zuiz, bun Saadaan gunv jienv nyei hnyouv, naaiv gengh gamh nziex haic. Liuz aeqv, aengx yietc nyungc dongh mbuo duqv buatc orqc, fin-saeng aengx dorh jienv mbuo mingh mangc taux gorngv taux zornc bieqc nyei nyaanh orqc, lengc jeiv nyei yiem ih muonz orqc, yiem ih hnoi, yiem ih ndorm. Mienh muoz, mbuo nyei nza'hmien buonc, mbuo zornc bieqc nyei zinh nyaanh, mbuo longc horpc nyei za'eix fai, horpc hungh jaa nyei za'eix fai, horpc Tin-Hungh nyei za'eix fai, horpc Ging-Sou nyei za'eix fai, njaaux nyei jauv, fai mbuo daaih da'faanh duqv nyaanh, mbuo daaih mv gunv hnyouv aqv fai? Mbuo daaih mv gunv gorngv, o, da'faanh duqv nyaanh bieqc taux mbuo nyei buoz, pienx zuqc mienh, hoic zuqc mienh, mbuo daaih mv gunv hnyouv fai? Hnangv naaiv nor, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc zaah longx mbuo nyei nza'hmien buonc, zaah longx mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz, dongh mbuo zornc bieqc daaih nyei nyaanh, mbuo zoux ganh dauh mun hnyouv fai, nyauv zuqc ganh dauh fai, hoic zuqc ganh dauh fai, maaih deix youc mingh ndouv zinh weic oix duqv zinh nyaanh bieqc daaih. Naaiv yaac daaih mv horpc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv oix bun mbuo zornc bieqc nyei zinh nyaanh mbuo oix zuqc zoux duqv horpc, horpc hungh jaa, horpc Tin-Hungh, liuz dongh mbuo duqv bieqc daaih nyei yaac hnangv nor, mv zoux bun, hnangv gorngv mbuo pienx zuqc mienh nyei, Orqc, gorx-kaeqv. Gorngv taux naaiv fin-saeng gorngv ziex nyungc waac, ndau wuov hnangv gorngv waac, mv zeiz waac-beiv, baac benx waac naaic. Hnangv gorngv taux mbuo zornc bieqc ei nyaanh haaix, naaiv fin-saeng gorngv taux dongh dauh Janx ninh nzaaux duqv fai zuotc duqv ndau wuov yietc i ziux Meiv Guoqv nyei nyaanh mingh taux buo ziux nyei dorngx orqc. Ih zanc naaic gaax ndau wuov se gorngv meih duqv daaih hnangv nor, meih zuotc duqv daaih nor, meih hnangv nor zoux, nzunc nor meih hnangv nor zoux. Naaiv yie hiuv duqv gorngv hnangv aav laanh, ninh mv gorngv mbuox yie hiuv aav laanh, ninh duqv ninh hnangv nor zoux. Fingx nyei oc. O, yie zungv gaengh duqv gorngv, meih daaih gorngv yie daaih hiuv ziangx. Se yie mbuo gorngv jatv aqv. Zeiz nyei ndau wuov, zien-zien nor se gorngv deix, zien gorngv deix waac naaic, ndau wuov se gorngv mbuo duqv daaih mbuo mv dorh mingh bun hungh jaa lorz bieqc, fai mbuo hiuv duqv gorngv deix nyaanh ih hnamv daaih mbuo daaih janx ninh bun hungh jaa mi'aqv, weic zuqc hungh jaa zaah mangc zuqc gorngv naaiv se benx ndau wuov zoux zaqc luv daaih nimc daaih nyei nyaanh oc, zoux saeng-eix dongh mv horpc nyei nyaanh, hungh jaa lorz buatc deix nyaanh, bun zoux hungh jaa, nzuonx hungh jaa. Naaiv se ndau wuov gorngv taux deix naaic ndau wuov, mbuo se gorngv mbuo ganh mv bun, mbuo ganh daaih sienx jienv longc naaiv gengh kouv dingc aqv. Mienh muoz, mbuo maaih nyaanh hingv jienv biauv maaih longc maiv duqv naaic gengh gauh kouv dingc aqv. Haaix zanc longc cuotv yaac gamh nziex, mv longc siou jienv naaic yaac gamh nziex. Yietc jaa siou lauh, yietc jaa gamh nziex camv, mv maaih baengh orn meih. Za'gengh deix nyaanh aqv, hnangv naaiv hnamv. Fin-saeng gorngv naaic laah, yie mv baac zuotc duqv deix, nzaaux duqv deix nyaanh daaih, yie mv hnangv nor zoux, yie zaux duqv ndongc mbatv hnangv lorqc. Da'maiv doic nor siou jienv naaiv. Siou duqv ndongc mbatv hnangv, hnamv daaih mbuo ganh zuqc siou jienv duqv mingh bun hungh jaa yaac daaih hungh jaa hemx nyei. Se gorngv naaic za'gengh benx ndau wuov naaic za'gengh horpc zuqc naaic taux mbuo, weic zuqc mbuo longc nyaanh hnangv jaax laaix gorngv, fin-saeng gorngv nor, ndau wuov zuqc horpc Tin-Hungh nyei leiz, horpc hungh jaa nyei leiz, yaac mbuo zornc daaih yaac longx. Mbuo naaiv Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun mbuo, mbuo yaac haih maaih baengh orn njien-youh, haih longc deix nyaanh zoux ndau wuov yungz mbuo hmuangv doic fai yungz mbuo nyei ganh longc mbuo ganh nyei buonc zong fai longc zoux haaix nyungc gong za'gengh haih longx haic. Naaiv benx waac naaic, naaiv za'gengh haih longx haic. Maaih ziex naaiv waac naaic za'gengh weic zuqc mbuo dauh dauh maaih nyaanh, dauh dauh longc nyaanh, dauh dauh daaih zuqc zornc zinh zornc nyaanh nyei mienh yiem wuov norm baamh gen, ninh mbuo zuqc longc duqv horpc za'gengh haih longx haic. Ga'kaeqv maaih yietc norm nyungc zeiv, naaiv se mv zeiz mbuo zipv, mbuo zuotc duqv mv baac mbuo jiuv ndortv orqc, aav meih jiuv ninh nyei nyaanh mbuoqc ndortv orqc, yietc diuh jiem haaix sipv dang aengx caux 3000 nyaanh ndortv liuz zien naaic, ndortv dingx laaih liuz, liemh jienv mbatv, liemh jienv haaix nyungc yaac naaiv lungh ndiev baamh mienh nor, baamh mienh dongh ndau ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh fai ninh mbuo zipv duqv, ninh mbuo nzaaux duqv nor, ninh mbuo gengh aqc duqv duqv nzuonx nyei, gengh aqc duqv duqv nzuonx nyei. Mv baac lengc jeiv nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, mbuo horpc zuqc zipv, mbuo zuotc duqv nyei mbuo horpc zuqc bun nzuonx. Dongh ninh mbuo jiuv ndortv nyei mienh naaic se gorngv ninh mbuo duqv nzuonx naaic ninh mbuo ndongc haaix a'hneiv nyei aqv. Hnangv naaic nor ninh mbuo za'gengh ndongc haaix a'hneiv, dongh ninh mbuo jiuv ndortv nyei ziangh hoc fai maaih ziex dauh dongh ninh mbuo za'gengh qiemx zuqc nyei orqc, fai dongh ninh mbuo yungz maengc nyei, yungz hmuangv doic nyei maengc nyei zinh nyaanh fai orqc. Hnangv naaic nor se gorngv mbuo jiuv ndortv orqc, mbuo zuotc mienh jiuv ndortv, mbuo zuotc duqv, mbuo bun nzuonx mienh, naaiv benx kuv nyungc zeiv. Mv zeiz da'yietv mv zuqc gorngv zuotc duqv liuz fungx nzuonx. Da'yietv nyungc dongh oix orn hnyouv taux mbuo, mv dungx mingh pienx mienh ndaangc orqc. Mv dungx mingh pienx mienh ndaangc. Laaix gorngv naaic, yie qiex duqv naaiv nqa'haav laaix zuotc duqv daaih naaiv, laaix gorngv, yie dingx laaih yie zungv duqv nzuonx, yie zuotc duqv yie mv bungx nzuonx lorqc nzunc naaiv. Laaix gorngv naaic yie jangx zuqc ndau wuov laaix maaih nzunc nor yie geh nzangv mingh zoux gong orqc, liuz naaiv wuov njiec nzangv, yie njiec nzangv daaih naaic, naaiv yie buatc naaiv nyaanh mbuoqc nyei, buatc naaiv nyaanh mbuoqc, ndau wuov nyaanh mbuoqc ndortv ndau ga'ndiev naaic, yie zaux daaih, yie hnamv, yie zaux daaih naaic yie hnamv jienv yie bun nzangc-ziouv haih taux nduov bieqc ziouv nyei fai. Naaiv bun ndau wuov nduov siou nyaanh nyei dauh ndau wuov, yie mbuo siou nyaanh nzangc ga'hlen wuov siou nyaanh dauh wuov, yie bun dauh heuc dauh lorz haih taux bieqc ziouv nyei fai. Naaiv yie za'naaic mv bun. Yie ganh dorh jienv nzuonx daaih taux biauv daaih naaiv, yie heuc taux ndau wuov, weic zuqc yie mbuo zoux dienx taaih oc, yie zoux dienx taaih gong naaiv, yie duqv dienx taaih nyei mienh. Ndau wuov yie naaiv Taiv deic, yie naaiv nzengc nzengc, yie naaiv Sien Lorh naaiv maaih norm dienx taaih nor. Norm dienx taaih naaic haaix dauh yaac muangx camv nyei nor, haaix dauh maaih hnyouv sic yaac mingh taux lorz buatc norm dienx taaih naaiv, ninh mbuo zueiz jienv naaic daaih gorngv waac caux baeqc fingx nyei. Naaiv yie heuc caux ninh, Naaiv yie gorngv yie mv gaengh duqv koi ninh nyanc mbuoqc, yie nzaaux duqv ninh nyanc mbuoqc, yie hiuv duqv maaih nyaanh, maaih haaix dauh nyei mv benx hiuv, yie mv gaengh deix nzunc duqv koi. Ninh gorngv ih zanc ninh yiem wuov dienx taaih ninh daaih gorngv cuotv waac, ninh gorngv ninh heuc yie koi naaic, yie koi daaih. Yie koi daaih naaic yie mv mangc nyaanh lorqc, yie mangc nduov ninh nyei nduov บัตรประชาชน orqc, nduov ID wuov. Yie mangc buatc maaih dauh m'sieqv dorn, ninh yiem ndiev Tangx Daaih nyei Janx m'sieqv dorn, ninh benx Muslim Janx oc, benx Muslim Janx, doqc ninh nyei mbuox, ninh naaiv aengx mbuox ninh nyei nduov ID nyei nzangc-maac, nzangc-saauv wuov mbuox ID. Naaiv dangh hnangv, nduqc dangh hnangv siepv gorx weic zuqc norm dienx taaih naaic nduov benx nduov Janx-Baeng nyei dienx taaih yietc buonc oc, benx Janx-Baeng dienx taaih yietc buonc naaiv. Nduov hiuv liuz naaiv nduov aengx gietv hiuv taux nduov ninh nyei, nduov ninh nyei biauv yiem haaix deix dorngx la'haaix naaiv ninh mbuo heuc taux, ninh mbuo heuc taux nduov ninh nyei biauv, heuc taux ninh maa, benx ninh die, benx haaix dauh. Dauh sieqv zungv ninh hiuv duqv ninh nyanc mbuoqc deix laaih nyei aqv. Ninh zungv hiuv duqv ninh nyanc mbuoqc deix laaih nor, nduov ninh maa benx ninh die mbuo heuc ninh. Yie heuc daaih ninh gorngv, meih nyanc mbuoqc deix laaih, mienh nzaaux duqv nyei. Ninh ziouc daaih, o, mbienc mbienc pien pien lorz lorz mv buatc nyei. Ninh ziouc gorngv, o, zeiz aqv. Ninh gorngv daaih, naaiv gorngv heuc ninh nduov, heuc mingh taux haav norm dienx taaih, norm dienx taaih ziouc daaih aengx caux yie tong nor, yie mbuo ziouc daaih buangh doic. Yietc buo norm ziangh hoc nyei dorngx beiv hnangv, i norm ziangh hoc nyei dorngx beiv hnangv, daaih duqv ziouc duqv taux bieqc diev mienh nyei, za'gengh siepv fai yie mbuo naaiv ganh deix ziouc gauh maaih norm dienx taaih. Naaiv haiz se ninh benx nduov Muslim nyei Janx oc, ziouc daaih haih duqv caux ninh gorngv i ziex joux waac gorngv, ninh naaic gaax yie mbuo nzaaux duqv haaix nor bungx nzuonx bun ninh, ninh gorngv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo maaih Ziouv Yesu. Naaiv se yie mbuo zeiz sienx Yesu nyei mienh. Naaiv haiz ninh, yie mbuo duqv gorngv dien nduov, gorngv mbuo mv gorngv mv kuv fienx ndo mv baac gorngv taux mbuo se maaih Tin-Hungh yiem hnyouv, maaih Ziouv Yesu yiem hnyouv. Yietc nyungc se hiuv duqv gorngv, o, nzaaux duqv nyaanh nyei mienh se sienx Yesu nyei mienh nzaaux nyaanh daaih bun nzuonx bun yie. Naaiv yie haiz baengh orn taux norm dorngx, mv gorngv mbuo mv himc taux mbuo nyei mengh dauh mv baac mbuo himc taux Ziouv Yesu nyei mengh dauh nyei. Zeiz nyei, zeiz nyei hnangv jangx gorngv nor mbuo fin-saeng naaic mbuo gorngv, mv gunv mbuo duqv daaih mbuo bingx jienv longx mv baac yietc liuz ninh yiem jienv mbuo hnyouv oc, mv haih maaih baengh orn yiem jienv mbuo hnyouv benx yietc norm naanc oc, yiem jienv mbuo hnyouv yietc liuz hnangv nor mienh muoz, naaiv se benx nyungc zeiv oc bun taux mbuo. Liuz aengx naaiv se benx hungh jaa nyei leiz caux jienv oc. Se gorngv mienh jiuv ga'naaiv ndortv liuz aeqv, mbuo zorqv daaih mbuo bingx jienv longx naaic dorngx leiz nyei oc. Dorngx leiz nyei. Se gorngv ninh mbuo ziux gorngv maaih wuov CCTV, ninh mbuo gorngv wuov zorqv fangx nangh nyei wuov, zorqv duqv se gorngv mbuo nzaaux daaih liuz aeqv, mbuo mv bun nzuonx, ninh mbuo dorngc hungh jaa nyei leiz, dorngc hungh jaa nyei leiz ninh mbuo yaac maaih leiz heuc janx-baeng daaih haih daaih zorqv mbuo nyei oc. Naaiv yaac benx dorngc leiz nyei jauv nyei caux jienv oc. Ih zanc naaiv m'zing buangv lungh ndiev. Haaix norm dorngx yaac naaiv Taiv deic fai hnangv daaih zinh norm guoqv fai hnangv nyei, cih jauv la'haaix maiv zoux haaix nyungc la'haaix m'zing buangv nzengc lorqc. M'deix ga'naaiv buangv nzengc. Zien-zien mbuo mv bangc norm dorngx gamh nziex, mv baac mbuo horpc zuqc mbuo gamh nziex Tin-Hungh, mbuo lingc gengh nyei sienx Ziouv nyei mienh mbuo horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Mv zeiz, o, naaiv Tin-Hungh nyei fuqv daaih taux yie nyei hnamv daaih mv zeiz. Tin-Hungh nyei fuqv mv haih daaih bun mbuo, Tin-Hungh fuqv mv haih daaih bun, Tin-Hungh bun Tin-Hungh daaih lorqc. Naaiv se gorngv meih longc, meih dorh nzuonx bun ninh mbuo, fai bun ninh bieqc Ziouv la'haaix nor, nqa'haav Tin-Hungh gauh ceix fuqv bun meih nor haih maaih norm fuqv. Yietc nyungc yietv fuqv duqv lorqc, se mbuo maaih orn-lorqc njien-youh hnyouv baengh orn, haih ganh maaih ganh hnyouv haih njien-youh fai mbuo, weic zuqc gorngv mbuo mv mauv zinh nyaanh, mauv deix ga'naaiv la'haaix, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv nyei. Ok, nor se laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh mbuo duqv bieqc daaih zimh jienv yiem gorn taux setv mueiz oc, yiem ih hnoi fai nqa'haav mbuo aengx duqv bieqc daaih zimh muangx zimh mangc fai yaac fih hnangv nyei bun naaiv deix jauv-louc njaaux taux mbuo nyei maengc gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv-louc oc, zinh nyaanh nyei qaqv nor tov Tin-Hungh ganh dorh jienv mbuo oc, bun mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix, mv dungx mauv zinh mauv nyaanh dorh mbuo mingh zoux dorngc oc, zoux dorngc zoux waaic. Yie mbuo haiz, yie mbuo haiz nyei. Daaih fin-saeng nyei, naaic henv mbaeqc, yie haiz fin-saeng nyei qiex nyei. Haiz buatc fin-saeng nyei, internet buatc mbeu mbeu, ndau wuov hnangv nangc njang, ndutv loh. Dangh fin-saeng nzuonx daaih lorqc, dangh fin-saeng nzuonx daaih. Naaiv se tov Tin-Hungh tengx jienv oc, bun mbuo dorh jienv mbuo oc, bun mbuo mv ndortv zuqc naaiv deix mauv zinh mauv nyaanh nyei liuz dorh mbuo mingh zoux waaic nyei jauv. Tov ninh ganh tengx jienv liuz dongh mbuo aengx hoqc hiuv nyei jauv oc, zornc bieqc nyei nyaanh juangc bieqc yiem hmuangv doic nyei nyaanh, mbuo ganh nyei lorz nyanc lorz hopv nyei jauv, mbuo yaac zornc horpc nyei, horpc hungh jaa nyei leiz yaac horpc Tin-Hungh nyei leiz za'jienv nor. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc. Mbuo naaiv norm, mbuo buangh doic naaiv nzunc se ziangh hoc nzengc dongh naaiv liuz, zinh norm leiz-baaih luoqc lungh ndorm zanc yiem Meiv Guoqv, leiz-baaih hmz lungh muonz zanc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic orqc. Hnangv naaiv nor setv mueiz, tov fin-saeng aengx fih hnangv nyei oc, daux gaux guon norm ziangh hoc orqc. Ndau wuov, dangc fin-saeng daux gaux weic naaiv buatc mv dauh Amanda Pan orqc, ninh fiev deix ndau wuov naaiv yiem yinh nzaangc daaih lorqc naaiv mbuo buatc naaiv, ninh gorngv yiem ndau wuov Meiv Guoqv maaih deix sic cuotv nyei, ninh mbuo mv haih longc nyaanh, se gorngv nzaaux dueiv nyaanh la'haaix fai ninh nyaanh mv haih longc orqc. Maaih fin-saeng gorngv deix taux dangh. Yie a'hneiv gorx-kaeqv caux lai aengx ndau wuov nyei gorngv deix taux nyungc zeiv taux mbuo zuotc daaih nyei nyaanh. Maaih Ging-Sou nyei waac bun mbuo nyei, zien Ging-Sou mbuox mbuo yiem Matv^taai Sou da'7 zaang 12 yiemc. Mbuo naaiv se benx lungh ndiev nyei ndau wuov ninh mbuo heuc Golden Rule, se hnangv wuov jiem leiz. Mbuo zoux bun mienh hnangv mbuo oix mienh zoux bun mbuo nor. Hnangv jang lai gorngv nor, se gorngv mbuo zuotc duqv daaih nyei zinh nyaanh, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv mv zeiz benx mbuo nyei, naaiv benx mienh nyei. Liuz mbuo oix mienh zoux longx bun mbuo hnangv haaix nor, mbuo hnangv wuov nor zoux bun mienh. Ging-Sou nyei waac hnangv nor mbuox mbuo. Ging-Sou nyei waac zungv daaih maaih mbenc mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Se gorngv mv zeiz mbuo nyei buonc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv gorx-kaeqv gorngv nyungc zeiv nor longx gau. Meih zuotc duqv daaih nyei ndau wuov nyaanh, se gorngv meih dorh mingh bun ganh dauh liuz heuc ninh mbuo tengx lorz nor, aav dangh dauh naaic ninh zungv zorqv mbu'ziex kuaaiv cuotv mbuo yaac mv hiuv. Ninh zorqv ndau wuov nyei ndongc haaix camv cuotv ninh ganh longc mbuo yaac mv hiuv. Mv baac mbuo yietc zaqc mbuox ndau wuov nyei ninh mbuo ziouv wuov dauh daaih lorz buatc mbuo nor, yiem Meiv Guoqv deic-bung, zeiz nyei ninh mbuo zorqv duqv daaih naaic ninh mbuo mingh bun ndau wuov beiv hnangv yiem wuov hnaangx-poux fai yiem wuov haaix norm dorngx wuov, ndau wuov yie zuotc duqv yiem haaix yiem haaix oc, meih ndau wuov tengx lorz mv dauh ziouv bun ninh mbuo. Naaic dongh ninh mbuo mv zingx nyei mienh naaic ninh mbuo ganh zungv pienx camv gau, zorqv wuov deix nyei credit card mingh maaiz ziex nyungc ziex nyungc nyei ziouc daaih fungx deix nyei credit card nzuonx. Fai nyaanh naaic maaih deix nduqc zungv bingx jienv zorqv cuotv mi'aqv, liuz ziouc daaih aengx bun dongh zengc wuov deix. Mbuox bieqc ziouv gorngv yie daaih buatc mbuoqc naaiv hnangv. Zien-zien naaic ninh mbuo ganh zungv pienx deix mi'aqv. Ging-Sou yaac donv mbuo lorqc, mbuox mbuo gorngv mbuo oix mienh zoux nzuonx bun mbuo hnangv haaix, mbuo zuqc longc wuov zoux bun mienh. Mbuo longc haaix nyungc hlaau bun mienh, Tin-Hungh oix longc wuov nyungc hlaau bun mbuo. Nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh gengh maaih yietc nyungc lengc nyei. Mv baac yie sienx gorngv gorx-kaeqv aac, lai aac, mv zeiz dauh dauh oc. Mv zeiz dauh dauh funx gorngv sienx Tin-Hungh mienh nzaaux duqv nyaanh, nzaaux duqv ndau wuov jiem, liuz aeqv, lorz taux buatc ninh ziouv fungx nzuonx. Yie sienx gorngv mv zeiz dauh dauh sienx Tin-Hungh mienh maaih naaiv nyungc nyei hnyouv. Mv baac mbuo maaih Ging-Sou yiem mbuo nyei hnyouv nyei mienh nor, mbuo gengh haiz maiv haih zoux mv duqv lorqc. Mv zeiz mbuo nyei buonc, mbuo daaih mv haih zoux mv duqv. Laengz zingh mbuo dauh juangc jienv taan deix meih mbuo nyei buonc. Laengz zingh mienh muoz ceix jienv mbuo yiem taux hitv daaih nor, mbuo se ndau wuov gapv hnyouv, gapv hnyouv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yaac laengz zingh mienh muoz mbienx mbuo yiem taux hitv nor, mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo juangc jienv taan taux norm hoc-dauh gorngv taux zipv bieqc, zornc bieqc, duqv bieqc nyei zinh nyaanh haih yiem ziex norm dorngx taux yie mbuo nyei buoz. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv nyei waac ganh fingv yie mbuo, bun Ziouv nyei waac nqamv yie mbuo, bun yie mbuo dorh mv deix taan daaih nyei jauv, taan daaih nyei gouv, juangc jienv doqc nyei Ging-Sou waac benx yietc nyeic, benx gorn-ndoqv dorh yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh bieqc hnyouv taux zinh nyaanh nyei gong, bieqc hnyouv taux zinh nyaanh nyei jauv-louc, bieqc hnyouv taux zinh nyaanh nyei qaqv. Hnangv haaix nor bieqc daaih haih ceix duqv yie mbuo wuonv faaux fai caeqv yie mbuo waaic njiec. Ziouv aac Ziouv, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih naaiv nyungc longx haic nyei ziangh hoc taan Ziouv nyei cong-mengh waac bun yie mbuo mouz laanh mienh juangc jienv zuotc. Yie mbuo ganh se yietc zungv benx mienh hngongx mienh, cong-mengh zoqc nyei mienh. Mv baac Ziouv buatc yie mbuo qiemx zuqc, meih ganh bun meih nyei za'eix bun meih nyei waac haih mbiaangx yaangh, bun meih nyei waac haih gorngv cuotv daaih cing nyei, hungh hec bieqc hnyouv nyei, bun yie mbuo Giduc mienh haih duqv daaih longc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv ceix fuqv njiec yietc zungv mienh muoz doic, dongh maaih zinh nyaanh la'nyauv nyei sic, haaix dauh mv faix fim, zuqc Saadaan zorqv diux kuangx jienv nyaanh dorh daaih yuoqc yie mbuo, zoux bun yie mbuo hnangv mbiauz nor mv samx mangc, mingh hnapv jienv za'naaic zuqc ndortv maengc. Yie mbuo Giduc mienh maaih deix yaac mv faix fim mv mbungh, ndortv camv haic aqv. Dongh ndortv wuov deix bun janx pienx fai mv gunv weic haaix nyungc gengh maaih ndortv camv gau yie mbuo Giduc mienh, weic oix duqv camv, weic oix duqv siepv, oix duqv hungh hec, zoux bun yie mbuo yaac baamz zuiz dorngc meih, zoux bun yie mbuo yaac mv ging hnyouv, zoux bun yie mbuo bun aapv eix gunv jienv yie mbuo wuov deix. Tov Ziouv Tin-Hungh oc, ih zanc norm ziangh hoc haiz yie mbuo juangc jienv gapv hnyouv daux gaux nyei waac, tov Ziouv Tin-Hungh bungx nqoi Ziouv nyei baeqc fingx, bungx nqoi Ziouv nyei naamh nyouz, dongh zuqc Saadaan nyei za'eix hlopv jienv, zuqc Saadaan nyei diux kuangx jienv wuov deix, gorngv biaux mv ndutv nor gengh kouv aqv, za'gengh kouv aqv. Maaih ziex dauh zungv kouv haic aqv. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh ging yie mbuo nyei hnyouv, ganh mbungh yie mbuo taux zornc zinh nyaanh, zipv zinh nyaanh bieqc nyei. Mv zeiz yie mbuo nyei buonc, yie mbuo yaac mv dungx hanc, mv dungx mueic jieqv, bun yie mbuo yaac maaih ziepc zuoqv hnyouv nyei bun Ziouv longc yie mbuo zoux kuv nyungc zeiv, benx kuv zingh ginx hinc Ziouv Yesu nyei njang, hinc Ziouv Yesu nyei fangx zeiv bun mv sienx nyei mienh caux sienx nyei mienh duqv buatc oc. Tov Ziouv Tin-Hungh beu goux jienv Ziouv nyei waac cuotv mingh, haaix dauh muangx haiz yaac haih dorh daaih longc tengx duqv ninh mbuo. Ceng Ziouv taaih Ziouv, dorh ziec Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Sam, dongh Tin-Hungh dorh jienv ih hnoi maaih qangx cuotv dienx daaih. Liuz naaiv wuov norm mbuo yaac aengx bungx cuotv ndau wuov yiem leiz-baaix muonz lo muonz nyei oc. Mbuo zueiz jienv muangx, laengz zingh. Yaac laengz zingh mienh muoz ziex dauh dongh wuov mborqv nzaangc daaih oc, caux yie mbuo yiem naaiv, zoux maaih camv laanh nyei, maaih 40 lengh dauh. Laengz zingh camv. Nor laaih mbuo nqa'haav se dingh nzengc mbuo naaiv maah, diex norm leiz-baaix mbuo nzueic daaih buangh doic. Bye bye oc, bye bye mienh muoz laac. Bye bye oc.